Alhamdulillah. Bii m be wuli la. M be wuli la min to? لعن الذين. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Jee le. M be wuli la wo le to. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين، wallaahi moolu kaafiriyaata le, قالوا mennu ko إن الله Mansa Tallaa, هو المسيح ate le mu Isa ti, ابن مريم Mariyama dinkewo. وقال المسيح، Isa duŋ ye fooroo ke, Isa ko, يا بني إسرائيل، atolu Bani Israayiloolu, اعبدوا الله، ali Ala batu, ربي wo le mu nte daalaa Mansoo niŋ Maariyo ti, وربكم، aniŋ atolu fanaŋ daalaa Mansoo niŋ ali Maariyo. إنه، kuuɲaa mu ɲiŋ ti, من يشرك بالله، moo wo moo ye fulakafu Mansa Tallaa ma batoo to, فقد حرم الله عليه الجنة، Mansa Tallaa ye arajanoo duŋo haraamuyandi wo maarii kaŋ ne de. ومأواه النار، wo maarii sabati dinkiraa niŋ a labaŋ dulaa mu dimbaa le ti. وما للظالمين، a maŋ tara tooɲeerilaalu ye, من أنصار، hani maakoyirilaa kiliŋ te tara la i la alikiyaama looluŋo de, meŋ be i kiisi la yankankatoo ma. Isa ye wo le fo i ye, bari itolu maŋ soŋ de. لقد كفر الذين، wallaahi moolu kaafiriyaata le, قالوا، Mennu ko إن الله, Mansa Tallaa, ثالث ثلاثة, ate le mu ala saboo doo kiliŋo ti. وما من إله, tooɲaa batu mansa te keeriŋ meŋ batoo se moo nafaa, batubaliyaa ye toora, إلا إله واحد, fo mansa kiliŋ dammaa. Wo le mu Mansa Tallaa ti, niŋ i ye a batu a se i nafaa, niŋ i maŋ a batu a se i toora. Bari jalaŋo niŋ i ye wo batu a ka i toora, niŋ i maŋ a batu, a te i nafaa la, a te i toora la. وإن لم ينتهوا, niŋ ɲinnu maŋ i fataa, عما, feŋo ma, يقولون, i ka meŋ fo ka a halaki mansa sabati, ليمسن الذين كفروا, a be moolu soto la le mennu kaafiriyaata, منهم, itolu kono, عذاب, yankankatoo be a soto la le, أليم, yankankatoo meŋ be dimindiŋo be maarii soto la le de, jeyte, kotante. أفلا يتوبون, Mansa Tallaa ko a fo dii ɲiŋ moolu te tuubi seyoo ke la baŋ, إلى الله, ka taa Mansa Kalankewo kaŋ, ويستغفرونه, i ye junube kafaroo ɲini a bulu, والله, Mansa Kalankewo, غفور, Ala mu junuboolu kafarilaa le ti, رحيم, aduŋ tuuboolu fanaŋ mutalaa le mu a ti, tuubilaa le mu a ti. ما المسيح, Eesa maŋ ke feŋ ti, ابن مريم, Mariyama dinkewo, a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, إلا رسول, fo kiilaa doroŋ ne mu a ti, قد خلت, a tambita le, من قبله, janniŋ Eesa ka naa, الرسل, kiilaariyaa moo jamaa le tambita janniŋ Eesa ka naa de. Wolu mu a ɲoŋ kiilaariyaa moolu le ti, bari i maŋ ke Ala diŋ ti de. وأمه, Eesa baamaa, صديقة, a fanaŋ mu tooɲaa foolaa baa le ti de, Eesa baamaa mu tooɲaa foolaa baa le ti. كانا, i fuloo tarata, Eesa niŋ a baamaa tarata, يأكلان الطعام, i fuloo ka domoroo le domo de. Komi i tanoolu ka domoroo domo ɲaameŋ fatee kankewolu to. Silaŋ jaŋ, Alkuraanoo be moolu karandi kaŋ kuluwo niŋ daajikoo la hani n na diyaamu ɲaato. I ye a loŋ hakkilimaa bee ye a loŋ ne domoroo domo la, niŋ a domorota a lakurata, domoroo ka taa labaŋ ɲaadii le. Wo bee mu naasi mankutoo le ti. Bari i maŋ Ala je, a maŋ wo bee fo jaŋ ka a fo i ka domoroo domo, i ka taa jonkoŋo to, i ka taa kamoo to, a maŋ wo bee fo. Woto hani diyaamu ɲaato, horomoo niŋ buuɲaa ɲanta soto la jee le. A ko i fuloo tarata i ka domoroo le domo. Silaŋ domoroo domoo koolaa, a ye wo tu hakkiloo le bulu. Haa, silaŋ wo ye n naa Mariyama la joŋyaa yitandi le, a ye Eesa la joŋyaa yitandi, ka a fo woto i maŋ ke Ala ti, kaatuŋ Ala te domori la. كانا يأكلان الطعام. انظر, i si jiibeeroo ke, i ye kaawa, كيف, ɲaadii le mu, نبين لهم الآيات, n ka n na kilimbaayaa daliiloolu bo ɲinnu ye ɲoo to ɲaamiŋ, ثم انظر, wo koolaa i naa jiibeeroo ke, أنى, ɲaadii le mu, يؤفكون, ɲinnu meŋ ka ɲinnu yelemandi ka i bondi tooɲaa kaŋ daliiloolu la sabatoo koolaa. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, أتعبدون, a fo dii atolu be baturoo ke la, من دون الله, Mansa Tallaa tanoo to, ما, ali be feŋ ne batu la jee, لا يملك لكم ضرا, meŋ te tooroo mara noo la atolu ye niŋ a si a futandi ali ma, ولا نفعا, a te munafaŋo fanaŋ mara noo la niŋ a si a saba ali kaŋ naŋ, a te tooroo fanaŋ mara la niŋ a si a jamfandi ali la. والله, Mansa Tallaa, هو السميع, ate le mu moyirilaa ti kumakaŋolu la, العليم, ate le lonnaa ti alihaalolu fanaŋ bee la. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, يا أهل الكتاب, atolu kitaabu dunkoolu, Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu, لا تغلوا, ali kana danna tambi, في دينكم, ali la diinoo kono, danna tambi ɲaa la, غير الحق, meŋ mu tooɲaa tanoo ti. ولا تتبعوا, ali kana nooma saataroo fanaŋ ke, أهواء قوم, moolu la niidiyaalu la, قد ضلوا, mennu filita, من قبل, janniŋ atolu ka naa de. وأضلوا كثيرا, i naata jamaa baa fanaŋ filindi moolu kono, وضلوا, i faŋolu faŋo filita, عن سواء السبيل, siloo kunteemoo la, i ye fayi ɲaamoo kono. لعن الذين كفروا, Mansa Tallaa ko i ye moolu danka le de, من بني إسرائيل, ka bo Bani Israila, i ye i danka, على لسان داود, Nabillaahi Daawuda neŋo kaŋ de. A ye i bee danka, a ye i danka, i bee halakita, i keta suloolu ti aniŋ seewoolu ti. وعيسى, aniŋ Eesa fanaŋ neŋo kaŋ, ابن مريم, Mariyama dinkewo, i ye wolu danka le, wo fanaŋ ye a la moolu danka, i keta seewoolu niŋ suloolu ti. Biriŋ i ka kinimiraŋo jindi ne i be soŋ na le, domoroo naata, i naata kaafiriyaa. ذلك, niŋ i ye a je Dawuda la moolu dankata aniŋ Eesa la moolu dankata, بما, a saabuta i ye feŋo le la, عصوا, i ye meŋ Ala sooki baara, وكانوا, itolu tarata, يعتدون, i ka naanewolu salaŋ ne, danna tambilaa baalu le wolu ti de. Wo le ye a tinna i ye i bee danka, i halakita. كانوا, Dawuda la moolu tarata aniŋ Eesa la ɲiŋ moolu, لا يتناهون, i buka ɲoo fatandi, doolu buka doolu fatandi, عن منكر, ka bo kuu kondiŋ baaroo to, i buka ɲoo fatandi a la, فعلوه, i be kuu kondiŋolu meŋ baara la, i te soŋ na ɲoo fatandi la a la de. Itolu be a kaŋ ne doroŋ. Labi'sa ma, Mansa Tallaa ko feŋo jawuyabaata le, kanu, ɲinnu tarata, yaf'aluna, i ka meŋ baara, i la baaroo jawuyaata. Wo le niŋ moo be Ala sookoo la, i te a fatandi la a la, niŋ a fanaŋ ye ite fanaŋ je a la, a te i fatandi la a la, bari a ka i ɲoro kende ke le puru i ye a ke. Niŋ mantoolu meŋ daaji ko moo ti doroŋ, Ala la dankoo ka laa ali kaŋ ne, yankankatoo ka naa le de. Hani kiilaa mantoolu, niŋ i ye a je i fisaata mantoo doolu ti, wo be i la fisamanteyaa kono le. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Ali ka ɲoo yaamari ɲimmaa la, ali ka ɲoo fatandi jawumaa la. Ɲiŋ ne ye ali kayiramaayandi mantoo doolu ti. Niŋ kiilaa mantoolu fanaŋ ye i daha ɲoo yaamaroo niŋ ɲoo fatandoo la doroŋ, meŋ laata mantoo koteŋolu kaŋ, a si laa noo i fanaŋ kaŋ. Wo le bi jee de. Haa. I ko ad-da'wa, waraŋ ad-du'a'u ala man khalafa al-haqqa mashru', lakin ala al-wasfi la ala ash-shakhs. Kiilaa la sariyaŋo to, sallallahu alayhi wa sallam, i maŋ ɲaŋ na moo kuŋ kiliŋ danka la, walla i maŋ ɲaŋ na moo kumandi la i ye a danka. Bari i se mankutoo danka noo le. Moo kuruŋolu Ala maŋ i halaki la, naafikoolu Ala maŋ i halaki la, haasidoolu Ala maŋ i halaki la, wo siifaalu. Bari Ala maŋ kaari halaki la, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Kiilaa sariyaŋo bulanta wo la. I baluuta wo ɲaama fo tili saba, i bee naata faa. Silaŋ Ala naata sula doolu dadaa niŋ sewo doolu, a ka munta wolu bi jee le, bari wo maŋ ke tolu ti. Biyadihi, haa. Kuu kondiŋo niŋ i ye a je doroŋ i si a, wo ye a loŋ wo bee be yaamaroo niŋ fatandiroo le kono. Haa, niŋ i ye a je doroŋ i si a bondi jee. Haa, i buloo la, walla i neŋo la, walla i ye a ko i sondomoo kono. Yaamaribaliyaa maŋ beteyaa baluwo kono, fatandiribaliyaa maŋ beteyaa. Faara niŋ kuu be ke kaŋ meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, yaamaroo ɲanta taa la wo kaŋ. Tara kathiran, kiilaa ɲimma, i ka jamaa je, i ka moo jamaa je, minhum, ɲiŋ kitaabu dunkoolu kono, yatawallawna alladhina, wolu ka moolu le teeriyaa, kafaru, mennu kaafiriyaata Makkankoolu kono, labi'sa ma, Mansa Tallaa ko feŋo jawuyaata le, qaddamat lahum anfusuhum, i niyolu ye meŋ tambindi i ye baaroo to, an sakhita Allahu alayhim, fo Mansa Tallaa taata jusuboo kaŋ, fil adhabi, yankankatoo kono, hum, itolu fanfaŋolu, khalidun, i be duuma la wo to le de. Walaw kanu, niŋ i ko nuŋ itolu keta nuŋ, yu'minuna, i ka liimaaniyaa, billahi, Mansa Tallaa la, wan nabi, aniŋ annabiyo moo meŋ keta kiilaa ɲimmaa ti, wa ma unzila ilayhi, aniŋ i ye meŋ jindi kiilaa ɲimmaa kaŋ, niŋ i ko nuŋ i liimaaniyaata wo la nuŋ, mattakhadhuhum, dennu itolu Yahuudoolu niŋ Nasaaraalu te kaafiroolu muta la, awliya, biisiɲoolu ti. Kaatuŋ kiilaa mu kitaabu dunkewo ti, itolu fanaŋ mu kitaabu dunkewo ti. Walakinna, bari duŋ, kathiran, jamaa baa, minhum, kitaabu dunkoolu kono, fasiquna, i kono jamaa baa mu boosila kannaalu le ti. Latajidanna, i be sotoroo ke la, ite kiilaa ɲimma, i be sotoroo ke la, ashadda nnasi, moolu bee waramaa la, adawatan, jawuyaa to, lilladhina, moolu ye, amanu, mennu liimaaniyaata, i be i la jawubaalu tara la moolu le kono, alyahuda, mennu mu Alyahuudoolu ti, walladhina ashraku, aniŋ mennu keta fulankafu dunkewolu ti, wolu le be ke la liimaaniyaa moolu jawubaalu ti. Alyahuudoo niŋ jalambatulaa kaafiroo, wolu le misirimoolu jawubaalu ti. I be misirimoolu jawubaalu tara la wolu le kono. Wala tajidanna, wallahi i be sotoroo ke la fanaŋ, aqrabahum, moolu bee to sutiyaariŋo la, mawaddatan, ɲoo kanoo la, lilladhina amanu, moolu ye mennu liimaaniyaata, i be wolu kanunte baalu tara la, alladhina, i be wolu tara la moolu le ti, qalu, mennu ko, inna nasara, ntolu mu nasaaraalu le ti de. Nasaaraalu le fanaŋ be misirimoolu kanu la baake, ka tambi Yahuudoolu niŋ kaafiroolu la. Yahuudoo niŋ wo ɲaa misirimoo je, a ka lafi ka i tumbuŋ doroŋ. Kaafiroo fanaŋ niŋ a ɲaa misirimoo je, a ka lafi ka i tumbuŋ. Bari nasaaraalu, wolu ye misirimoolu kanu le de. Dhalika, niŋ i ye a je, nasaaraalu la misirimoolu kanoo warata Yahuudoolu niŋ kaafiroolu ti, bi anna minhum, wo saabuta ɲiŋ ne la ko nasaaraalu kono moolu bi jee le, qissisina, lallume baalu be nasaaraalu kono le, lonnaa baalu bi jee le de. Wa ruhbana, aniŋ labeelu fanaŋ be i kono, walla i la Alabatulaa baalu fanaŋ bi jee le, wa annahum, aniŋ ko i la wo lonnaalu niŋ i la wo labeelu tolu, la yastakbiruna, i buka i fanto wara ka bula tooɲaa nooma de. Komeŋ Yahuudoolu ka a ke ɲaameŋ aniŋ kaafiroolu, hani i ye tooɲaa fo wolu ye, i buka soŋ de. Bari nasaaraalu la lonnaalu niŋ i niŋ wolu siita, ali dunta londoo kono, i niŋ i ye tooɲaa je, i ka bula i nooma le. I maŋ a je saayiboolu taata Najaasiya Habasa, biriŋ i ye kumoolu bee saata a ye, a ɲaajiyee bonta, a ye a loŋ ɲiŋ meŋ ka saata de, wo le mu tooɲaa ti. Itolu be wo le ɲaama de. وإذا سمعوا, niŋ wolu ye moyiroo ke maafeŋo la, أنزل الله, Mansa Tallaa ye meŋ jindi, إلى الرسول, ka naa kiilaa ɲiŋ ma kaŋ Alkuraanoo to, ترى أعينهم, i si wo nasaaraalu la wolonnaalu niŋ i la Ala batulaalu ɲaakesoolu je, تفيض, a be woyi la, من الدمع, ka bo ɲaajiyo to, i ɲaalu be ɲaajiyo boŋ na. مما, feŋo saabu la, عرفوا, i ye meŋ loŋ, من الحق, ka bo tooɲaa to, يقولون, i ka a fo ko, ربنا, ite Maariyo, آمنا, ntolu liimaaniyaata le, فاكتبنا, n be daani le seŋ safee, مع الشاهدين, kafuriŋ seedoolu jumaloo kono, mennu seedeyaata ite Ala la kilimbaayaa la, i si ntolu fanaŋ safee, i ye n dundi wo jumaloolu jumaloo kono de. وما لنا, i ka ɲiŋ fo fanaŋ ko muŋ ne be ntolu ye, لا نؤمن بالله, meŋ ye a tinna nte liimaaniyaa la Ala la, وما جاءنا, aniŋ meŋ naata ntolu kaŋ, من الحق, tooɲaa to, wo leŋ Alkuraanoo ti, ونطمع, ntolu be taamaayaa la, n be jiki la, أن يدخلنا ربنا, puru Maari ye n dundi, مع القوم, kafuriŋ moolu jumaloo fee, الصالحين, mennu keta liimaaniyaa moolu ti, keta moo kendoolu ti, n be jikiriŋ Ala si n niŋ wolu dundi arajana. فأثابهم الله, Mansa Tallaa naata wolu baraaji, بما, feŋo saabu la, قالوا, i ye meŋ fo, جنات, ka i dundi arajanoo kono, تجري, a ka bori, من تحتها, meŋ loobuŋolu niŋ a yiroolu koto, الأنهار, daroolu ka bori jee, خالدين فيها, i be duuma la wo arajanoo kono le, وذلك, wo arajana dundiroo, جزاء المحسنين, wo leŋ baaroo ɲiiɲandilaalu la joo ti de. والذين كفروا, bari moolu mennu kaafiriyaata, وكذبوا, i ye faniyandiroo niŋ soosooroo ke, بآياتنا, n na kilimbaayaa daliiloolu la, أولئك, wo mankutu jawdunkoolu, أصحاب الجحيم. Mansa Tallaa ko wolu leŋ jahannama diŋolu ti. Wolu bi taa jahannama le de. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, لا تحرموا, ali ka kari haraamuyandiroo ke, طيبات, maafeŋo halaalayaariŋo la, أحل الله لكم, Mansa Tallaa ye meŋ halaalayandi ali ye, ali ka kari haraamuyandi. ولا تعتدوا, ali ka kari naanewo fanaŋ salandi, ali ka kari danna tamboo ke de. إن الله, Mansa Kalankewo, لا يحب المعتدين, Mansa Tallaa buka danna tambilaalu kanu kuu to de. Kuu wo kuu ye a teema kundankayandi. Bari niŋ i danna tambita kuwo to, silee niŋ Ala ka kuyaa le de, a ɲanta ke la ɲaameŋ, a ke wo ɲaama, i ye daŋ wo to doroŋ. وكلوا, ali si domoroo ke, مما, ka bo feŋo to, رزقكم الله, Mansa Tallaa ye ali harijee meŋ na, ali domoroo ke wo to, حلالا, meŋ domoo be halaalayaariŋ ali ye, طيبا, a be beteyaariŋ, a be seneyaariŋ, واتقوا الله, ali ye sila Mansa Tallaa la, الذي, Mansoo meŋ, أنتم, atolu fanfaŋolu, به مؤمنون, ali be dankeneyaariŋ, ali be liimaaniyaariŋ Mansoo meŋ na, ali sila a la. لا يؤاخذكم الله, Mansa Tallaa te atolu sanka la, a te ali muta la niŋ a si ali yankankati, باللغو, daa la kaloo la, في أيمانكم, ali la kaloolu to, ولكن, bari duŋ, يؤاخذكم, a be ali muta la ka ali yankankati, بما, kaloo le la, عقدتم الأيمان, ali ye kaloolu bambandi kuwo meŋ kaŋ, ali ye a kerekere a kaŋ. Bari daa la kali kenseŋo meŋ sondomoo maŋ feŋ tafundi jee, Ala te ali sanka la wo la de. Bari ali sondomoo ye meŋ tafundi, ali naata i kali a kaŋ, Ala be ali muta la kuu la wo to le. فكفارته, wo kali siifaa, niŋ ali ye a ke a junube kafarlaŋo mu ɲiŋ ne ti, niŋ ali naata a lakati, إطعام 10 مساكين, ka misikini 10 domorindi, misikini wo misikini ye mudu ɲaa kiliŋ dii a la. I ye kali kuwo ke, kuwo te ke la, nduŋ i ye wo kaloo kerekere le. I naata wo kuwo ke, niŋ i lafita junuboo ye kafari, misikini 10 i be wo le domorindi la, misikini wo misikini ye mudu ɲaa dii a la. Haa, wo le be a kafari la. Bari niŋ i ye kali moo le ye wandi hakoo, i ye kali wo le kaŋ, silaŋ i ye kali meŋ ye, wo le semboo be wo kaloo ɲiŋ to de. Komeŋ moo be musoo ɲini la misaali fee, a ko musoo ye ko ŋa n kali, n te musu doo laa la i kaŋ. A ye kali ɲiŋ musoo ye wo la. I ye a loŋ silaŋ wo le, a ye kali wo le hakoo ye silaŋ. Niŋ a naata musu doo laa wo kaŋ doroŋ kaloo lakatita le, a be misikini 10 domorindi la. Hani niŋ a ko i ye ko bari n ŋa a fo n te musu doo laa la i kaŋ, wo le n dindiŋo waraŋ n keebaa, wo maŋ kummaayaa koteke. Kaatu wo le hakoo be wo to, a ye kali wo le ye wo to. Silaŋ niŋ ate naata musu doo ɲini doroŋ, a be kaloo lakati la. Yaminul barri le wo ti. A ye kali a ko wallahi bii n te duŋ na kaari la koridaa kono. Aduŋ n na kaŋo to niŋ n ko bii, wo le mu tiloo, fajiroo la faroo ti, fo ka taa tiloo la boyoo kaŋ. Wo le mu luŋo ti. Niŋ a naata taa duŋ wo koridaa kono, a be misikini 10 kaŋ foriyandi la, kaatuŋ kaloo lakatita le. Bari niŋ i ye i ɲoŋ la le yaasi ke, i taata diyaakuyaa dundi jee, i ye a loŋ ate maŋ duŋ a faŋ ye wo to, kaloo maŋ lakati. Wo le mu yaminul barri. Bituŋ niŋ kaloo lakatita, wo keta yaminul hinsi ti. Yaminul ghamus, wo le i ye kali faniyaa kaŋ, ite faŋo ye a loŋ i ka i kali ɲiŋ meŋ kaŋ faniyaa le mu. Wo kafaaratu buka tara wo to, niŋ i maŋ tuuboo see wo to, niŋ i faata i bi taa jahannama. Haa, wolu bee ka korosi jee. A ka ke wo le ɲaama de. Aduŋ saayiŋ kaloo siyaata misirimoolu neŋo kaŋ. Kuuriŋ kuubaa misirimoolu si kali ɲoo ye. Aduŋ i ka kali meŋ na, a bika naa ke tooɲaa ti. Kaloo koleyaata de. Kaloo koleyaata. فكفارته, wo kali siifaa la kafaara boo, niŋ temboo meŋ a kaloo ɲiŋ lakatita, إطعام, ka domorindiroo ke, 10 مساكين, misikini 10 kalilaa be wo le domorindi la de. من أوسط ما, ka bo feŋo teema kundankoo niŋ a suwandiriŋo to, تطعمون أهليكم, ali ka ali la dimbaayaalu domorindi domoroo meŋ ɲoŋo la, a kana ke danna tambiriŋ baa ti, bari a kana ke tiɲaariŋ fanaŋ ti, a ke teema kundankoo ti meŋ be beteyaariŋ. أو كسوتهم, waraŋ ɲiŋ misikini 10-ŋo, niŋ ali maŋ i domorindi, ali si i feetoo fata noo fanaŋ de. Niŋ ali maŋ i domorindi, ali si i feetoo fata. Niŋ musoo le mu dendikoo niŋ kumbitiraŋo, i ye wolu dii i la. Niŋ kewo le mu kurutoo niŋ dendikoo, i ye wolu dii i la. Ɲiŋ ne be kaloo ɲiŋ junuboo kafari la de. أو, waranto, تحرير, ka kanforoyandiroo ke, رقبة, joŋo la meŋ ye a loŋ ko a keta liimaaniyaa moo le ti, i si wo fanaŋ ke noo de, i si joŋo kanforoyandi. Ɲiŋ temboo meŋ i ye ɲiŋ kaloo ke. فمن لم يجد, silaŋ niŋ meŋ maŋ kiliŋ soto noo ɲiŋ saboolu kono, فصيام ثلاثة أيام. Silaŋ wo maarii bi taa tili saba suŋo le ke la de. Bari a ɲanta ɲiŋ saboolu le foloo ke la de. فمن لم يجد. Silaŋ biriŋ a ɲiŋ saboolu fo, أو, أو, أو. Ite korita wo saboolu bee la, i maŋ feŋ ke noo wolu kono. Aduŋ i ye kali ko ite meŋ ke la, i fele i naata a ke. I ko i ye ɲiŋ saboolu doo kiliŋ ke, i maŋ feŋ ke noo wolu kono. Woto silaŋ i bi taa tili saba suŋo le kaŋ. Bari i te a fo la, m batu ŋa tili saboo suŋ. A ye a tara i si feŋ ke noo ɲinnu kono le. Niŋ i ye wo ke la, wo suŋo maŋ nafaa, junuboo maŋ kafari. Wo le ye a tinna a ko فمن لم يجد. Niŋ meŋ maŋ feŋ soto ɲiŋ saboolu kono. فصيام ثلاثة أيام, a maarii be tili saba le suŋ na. ذلك, Mansa Tallaa ko n ka ɲiŋ kuwolu meŋ saata ali ye teŋ, كفارة أيمانكم. Ɲiŋ ne mu ali la kaloolu ka junuboolu lakatiraŋo ti, ɲiŋ ne mu i junuboolu tuutuuraŋo ti. إذا, niŋ temboo meŋ, حلفتم, ali ye kali, ali ka ali te kuu ke la kaloo ɲiŋ fele a naata tiɲaa lakatita, ali be ɲiŋ kuwolu le ke la de. واحفظوا, Mansa Tallaa ko bari ali tankaroo ke, أيمانكم, ali la kaloolu la de. Haa, niŋ ali be kali la, a si kari ke tooɲaa ti. Ali ye kali, ali ka kari kaloo muta turundaŋo ti, kaloo maŋ ke feeyaaraŋ ti de. Bari bii duŋ moolu maŋ sila kaloo la. Moo ka i kali Ala la faniyaa kaŋ, a faŋo ka a loŋ a be kali kaŋ faniyaa le kaŋ. I be wo le ke la woto, haa. I bi naa ɲiŋ doo ke la, silaŋ wo be ke la tartiiboo le ti. Ɲiŋ doolu mu takhyiiroo le ti, أو, أو wolu be daamiŋ. Feŋ saba, i faŋo ye a jiibee, i kiliŋ taa jee. Silaŋ niŋ i korita wo saboolu bee la, i maŋ feŋ soto, i be meŋ taa la woto, wo temboo le i bi naa suŋo ke la. Bari i maŋ ɲaŋ na suŋo ke la, a ye a tara i si kiliŋ noo ɲiŋ saboolu kono. Wo temboo a maŋ nafaa. Wo le bi jee. Haa, aniŋ a be wo le ke. Aniŋ muŋ ne faŋ ka maamari, ɲiŋ saboolu meŋ a ye i faa, saaji baa kiliŋ ke wolu kono. Niŋ a maarii korita wolu bee le la, a bi naa tili saboo suŋ na. Ɲiŋ bi jee de. كذلك, Mansa Tallaa ko ŋa ɲiŋ kiitiye bondi ali ye ɲooto teŋ ɲaameŋ, يبين الله لكم, Mansa Tallaa ka boɲotoroo ke ali ye teŋ ne, آياته, a la Alkuraana aayoolu la, لعلكم, ɲiŋ saabu la atolu, تشكرون, ali be Ala jayi la le. Kaatu niŋ ali ye kiitii meŋ loŋ, i be a je la silaŋ, ali be wo loŋ na le, ali be ali hakiloo tu la wo to le de. Bari niŋ ali maŋ kuu meŋ loŋ silaŋ, ali be Ala sooki la, ali te a loŋ na. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, إنما, kuwo mu meŋ ti, الخمر, doloo la kuwo to. Silaŋ ɲiŋ aayoo le bi naa doloo haraamuyandi la fereŋ. N tambita a la Bakara kono le, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. N tambita aaya doo fanaŋ na, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Bari jawoo ye a haraamuyandi le fereŋ. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, إنما الخمر, doloo wo de, والميسر, aniŋ karitewolu, والأنصاب, aniŋ jalaŋolu, والأزلام, aniŋ alikuuru dokuwolu, رجس, ɲinnu bee mu saliteŋo niŋ kosoo le ti ali jamfee la de. من عمل الشيطان, ka bo Seetaanoo la baaroo to, ali jamfa ɲinnu la, فاجتنبوه, ali jamfa ɲinnu doodoo la, ali kana feŋ taamandi i kono, لعلكم, ɲiŋ saabu la atolu niŋ ali jamfata ɲinnu la, تفلحون, ali kunnoo be diyaa la le. Bari niŋ ali maŋ jamfa ɲinnu la doroŋ, ali te gaɲee la, ali kunnoo te diyaa la de. A ye ɲinnu meŋ bee konti, doloo maŋ beteyaa, karitewo maŋ beteyaa, i ye feŋ laa mooyaa la, ali bee ye feŋ kiliŋo ɲini, wo le mu karitewo ti de, a haraamuyaata le sariyaŋo to de. Nte ŋa feŋ kaari le, ite fanaŋ ye a laa, silaŋ n bee ŋa a ɲini. Niŋ meŋ ye a soto, wo ye moo fuloo bee la feŋo taa. Diinoo maŋ lafi a la. Ansaaboolu mu jalaŋo le ti, diinoo maŋ lafi a la. Azlaamoolu, alikuuru dokuwolu, wo temboo wolu le be keeriŋ nuŋ kaafiriyaa kono. Niŋ moo bi naa taama la, a si dokoo fayi. Niŋ أمرني ربي le fintita, a ye taa wo siloo la. Niŋ نهاني ربي le fintita, a ye wo kuwo ɲiŋ baayi. Wo keeɲaa siifaa fanaŋ sariyaŋo balanta a la. Wo le ye a tinna a ko ɲinnu bee mu rijisoo le ti, ko saliteŋo niŋ kosoo le mu ɲinnu ti, aduŋ seetaanoo la baaroo lem de. Fajtanibuhu, ali jamfa i bee kiliŋ kiliŋ na la. Makka tikeetoo, ka a ɲini ɲaadii? I ka kodoo le, fanaŋ ye kodoo laa. Haa, niŋ ite ye crédit koo saŋ wo le kamma de, aduŋ itolu fanaŋ be kodoo le laa la. Wo le mu karitewo ti. Karitewo mu meŋ ti doroŋ, meŋ haraamuyaata sariyaŋo to, ite ye a laa, moo ye a laa, a ye feŋ kiliŋo ɲinoo to. Niŋ ate ye a soto, a ye a bee taa, niŋ ite ye a soto, i ye a bee taa. Niŋ a be wo le ɲaama de, wo maŋ beteyaa. Haa, itolu naata wo ɲaama. Haa? Haa, i bee be wo le kono. Haraamuyaata. Wo le mu maysaroo ti. Al-qimar. Doo be teŋ ne de. Innama, kuwo mu meŋ ti, yuridu shaytanu, seetaanoo ka lafi, an yuqi'a, puru a ye sabatindiroo niŋ fayiroo ke, baynakum, atolu teema, al adawata, ɲoo jawuyaa le la, wal bagda, aniŋ konnanteeyaa, fil khamri, doloo to, wal maysiri, aniŋ karte taamandoo to. Dolo miŋ dulaa baanindiri jamaa le ka ke jee de. Aduŋ ɲoo kelendi jamaa le fanaŋ ka jee, i maŋ a je seetaanoo ye dookuwo ke jee. Karitewo fanaŋ moo ye naa wili 10 la, ite ye wili 10 la. Ali ye a ke ite gaɲeeta, i ye a la wili 10 la, i taa ka wili 20. A maarii ka i ŋulunda baake le de. Niŋ a maŋ i kelendi jee, wo to a niŋ seewoo te bo la jee de. I maŋ a je ɲoo jawuyaa dunta misilimoolu dammaalu teema. Wo le ye a tinna sariyaŋo ko ali ye jamfa a la de. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a baynakum al-adawata wal bagda fil khamri wal maysiri. Wa yasuddakum, seetaanoo be lafi la fanaŋ doloo niŋ karitewolu taamandoo to puru ka atolu kuwo ladindi, an dhikrillahi, Mansa Tallaa toofinkoŋo la. Karte taamandilaa baa buka wirdi baa ke noo de, hani saliwaatoolu faŋo ka a daŋ ne. Dolo minnaa duŋ fanaŋ buka wirdi baa ke noo, saliwaatoolu fanaŋ ka a daŋ. Wa yasuddakum, a si ali kuwo ladindi, an dhikrillahi, Mansa Tallaa toofinkoŋo niŋ a miiroo la, wa anis sala, aniŋ farida saloo faŋo a si ali kuwo dindi a la, fa hal antum, silaŋ fo ndaa tolu, muntahuna, ali ye fata ɲiŋ kuwolu la le baŋ, fo ali te fata la le baŋ? Ali ye fata a la doroŋ. Biriŋ ɲiŋ jita saayiboolu silaŋ wo, mennu bee ka a maanu, misilimeyaa foloo waatoo, i bee jamfata a la. I ye a loŋ saayiboolu kono jamaa ye doloo miŋ je de hani kaafiriyaa kono. Biriŋ i tuubita i naata jamfa a la, bari Abubakar Siddiqi, Siriŋ Tuubaa ko, lam yashrabil khamra, lam yasjud ila sanamin, wal walidani ma al awladi abraru. Abubakar nene maŋ sujudoo ke jalaŋo ye kaafiriyaa kono. A nene maŋ doloo miŋ kaafiriyaa kono. Ate misilimeyaata, a baa misilimeyaata, a faa misilimeyaata, a la dimbaayaa bee misilimeyaata. Wo maŋ ke saayibu jamaa ye de. Haa, doolu misilimeyaata, i faaɲolu maŋ soŋ, doolu faaɲolu sonta, itolu maŋ soŋ, doolu sonta, i baaɲolu maŋ soŋ, doolu diŋolu maŋ soŋ. Bari Abubakar Siddiq, ate la moolu bee toŋondita le, i bee liimaaniyaata. Haa. Fa hal antum muntahuna. Wa ati'u llaha, ali Mansa Tallaa nooma, wa ati'u rasula, ali ye kiilaa ɲiŋ maa nooma, wahdharu, ali ye ali hakkiloo tu ka jamfa a la sookoolu la, fa in tawallaytum, niŋ ali ye ali koo dii a la niŋ kiilaa noomoo la, fa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ ko, annama, kuwo mu meŋ ti, ala rasulina, n na kiilaa wo kaŋ, albalagul mubin. Kiilaariyaa futandoo le be n na kiilaa kaŋ meŋ be koyiriŋ de. Wo dammaa le be a kaŋ de, bari jooroo wo be Mansa Tallaa faŋo le bulu. Laysa ala alladhina, a maŋ tara moolu kaŋ, amanu, mennu liimaaniyaata, wa amilu, i naata baara fanaŋ, as-salihati, baara kendoolu la, junahun, junube niŋ siti maŋ tara wolu kaŋ de. Fima, feŋo to, ta'imu, i ye meŋ taamandi dolo kuwo to aniŋ karite kuwo to. At-ta'amu wal aklu, i maŋ ke kiliŋo ti. Akuloo se daŋ noo domoroo dammaa la, bari at-ta'amu, domoroo niŋ miŋo bee be wo kono le. Wo le ye a tinna wo naata jaŋ. Silaŋ janniŋ i ka doloo haraamuyaa, a ye a tara doolu be dolo miŋo kono, wolu taata faa. Bituŋ wolu la moolu ye ɲininkaaroo ke, silaŋ wolu la kuwo be ɲaadii le? Bituŋ ɲiŋ aayoo naata ka i la kuwolu koyindi. Laysa ala alladhina, a maŋ tara moolu kaŋ, amanu, mennu liimaaniyaata, wa amilu, ka baara baaroolu la, salihati, mennu keta baara kendoolu ti, junahun, junube niŋ siti maŋ tara wolu ma, fima ta'imu, feŋo to i ye meŋ miŋ ka niŋ ka a domo fanaŋ dolo kuwolu niŋ karite kuwolu to janniŋ a be haraamuyaa la. Bari sarati, idha mattaqaw, niŋ a ye a tara i silata haraamu feŋ koteŋolu ma le, Mansa Tallaa ye meŋ haraamuyandi i kaŋ de. Haa, i be doloo miŋ na, i be karitewo taamandi la, bari seewolu mennu haraamuyaata aniŋ feŋ koteŋolu, i maŋ wolu taamandi. Baawo doloo la haraamuyaa maŋ jii i kaŋ naŋ foloo. Ɲiŋ haraamu feŋ doolu meŋ naata i kaŋ, i be jamfariŋ wolu la le wo waatoo. Doloo maŋ haraamuyaa i ma foloo. I ye meŋ miŋ doloo to, junube te i ma wo to. Kaatu ate la haraamuyaa maŋ naa i kaŋ foloo. Sarati niŋ a ye a tara mennu la haraamuyaa naata, i fanaŋ ye wolu haraamuyandi le, i ye jamfata i la. Woto i ye meŋ miŋ ate to, i maŋ junube safee i ye wo to. إذا ما اتقوا, niŋ a ye a tara i silata feŋ haraamuyaariŋolu la, mennu haraamuyaata i kaŋ. وآمنوا, aniŋ niŋ a ye a tara fanaŋ i liimaaniyaata, وعملوا, i baarata baaroolu la, الصالحات, mennu keta baara kendoolu ti, i baarata wolu la faŋ feŋo to i be meŋ domo la aniŋ i be a miŋ na. ثم اتقوا, wo koolaa i naata tenteŋ wo Ala ɲaasilaŋo kaŋ, a ka munta i la wo Ala ɲaasilaŋo maŋ ke, i be waati ke la a kaŋ i ye naa bo a kaŋ. I liimaaniyaata le, i silata Ala la, feŋolu to a ye mennu haraamuyandi i kaŋ. I naata le, i liimaaniyaata Ala la, i ye baaroolu ke, baaroolu mennu fanaŋ be beteyaariŋ. ثم اتقوا, wo koolaa i duumata wo Ala ɲaasilaŋo kaŋ, i maŋ bo a kaŋ. I be doloo miŋ kaŋ, kaatu doloo maŋ haraamuyaa i kaŋ foloo. Bari feŋ koteŋolu meŋ haraamuyaata, i be wolu tuuriŋ jee le. Liimaaniyaa be sondomoo kono, Ala ɲaasilaŋo be jee. Wo le ye a tinna a ko i ye ثم اتقوا, wo koolaa i duumata Ala ɲaasilaŋo kaŋ, وآمنوا, i sabata la liimaaniyaa fanaŋ kaŋ, doloo be miŋ na, bari feŋ mennu haraamuyaata wolu ye wolu tu jee. ثم اتقوا, wo koolaa i naata sila feŋ haraamuyaariŋolu bee la kewu. Taqwa ama le wo ti. ثم اتقوا, wo koolaa feŋ wo feŋ Ala maŋ lafi a la, i jamfata wo fanaŋ bee la kewu. وأحسنوا, i ye i la baaroo fanaŋ ɲiiɲandi feŋ wo feŋ niŋ Ala lafita a la, i ye i semboo daŋo taamandi wo fanaŋ to. Wo temboo i ye meŋ miŋ doloo to, Ala yamfata i ye wo la le. Niŋ a tara ɲiŋ alihaaloolu be wolu le kaŋ. والله, Mansa Kalankewo, يحب, Mansa Alla ka kanu, المحسنين, kuu ɲimmaa kelaalu, Ala ka wolu le kanu de. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, ليبلونكم الله, Mansa Alla be ali kotoboo la, بشيء, fendiŋ na a be meŋ kii la ali kaŋ, من الصيد, ka bo deema feŋolu to, تناله أيديكم, ali buloolu be meŋ muta la i la dooyaa saabu la, ورماحكم, ali la tamboolu fanaŋ be doolu faa la i la waroo saabu la. Wo keta Hudaybiya saŋo le to de, i be hiji faanoolu kono, Ala ye suboolu bula i kaŋ naŋ, ka a jiibee fo i be i deema la baŋ fo i te i deema la. Kaatu a ko i ye niŋ ali be hiji faanoo kono, ali kana deemoo ke de. Silaa ka a be jarabi la wo le la, a ye a jiibee, wula kono subu baalu bi naa meŋ tamboo be wolu faa la, wula kono subundiŋolu bi naa meŋ i si a muta noo i buloo la, suboolu be duŋ na i koto, i be boriŋ boriŋ na. Bituŋ ka i jiibee fo i be yaamaroo muta la le fo i te soŋ na a muta la. Wo le يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, ليبلونكم الله, Mansa Alla be ali kotoboo la, بشيء, feŋ na a be meŋ kii la ali kaŋ naŋ, من الصيد, wula kono suboolu kono, تناله أيديكم, ali buloo be wolu muta la i la dooyaa saabu la, ورماحكم, aniŋ ali la tamboolu fanaŋ be i faa la i la waroo saabu la. ليعلم الله, ɲiŋ na Mansa Alla si londiroo ke, من, a si moo loŋ, يخافه, meŋ be silaŋ na ate Mansoo la, بالغيب. A ye a tara a maarii nene maŋ Ala je. A be sila la a la bari a nene maŋ a je, wo le manarankeeyaa ti. فمن اعتدى, niŋ meŋ naata danna tambi, a yandaata, بعد ذلك, ɲiŋ fatandiroo koolaa, a taata suboo ɲiŋ deema, فله, a be wo maarii ye, عذاب, yankankatoo le be a ye, أليم, yankankatoo meŋ be dimindiŋ. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, لا تقتلوا الصيد, ali ka kari suboolu faa de, wo alihaaloo to, أنتم, atolu, حرم, ali be hiji furuyaalu kono, ali be hiji faanoolu kono. Ali kana suboolu deema de. ومن قتله, niŋ meŋ ye suboo faa, منكم, atolu kono, متعمدا, tawulaa ti, فجزاء, jooroo le be wo maarii ma de. فعليه جزاء, wo le jooroo le be wo maarii ma, suboo meŋ faa a be a joo la. Bari a be a joo la ɲaadii le? مثل ما, a be a joo la feŋo ɲoŋo le la, قتل, a ye meŋ faa, من النعم, a be a joo la wo le to, ka bo wula suu kono suboolu to, a be a joo la wo le to de. Niŋ i ye minaŋo faa, i ye baa seyindi a noo to. Wo le ye a tinna a ko مثل ما, feŋo ɲoŋo, قتل, ate ye meŋ faa, a be wo le joo la, من النعم, ka bo suu kono beeyaŋolu to, saajiyee niŋ baalu to, ka taa niŋ soolu to, aniŋ ɲankumoolu to. يحكم به, a be kiitii la wo joori feŋo ɲiŋ na, ate be meŋ ɲoŋo joo la suu kono suboolu kono, a be kiitii la wo la. ذوا عدل, tiliŋ-dunkewolu le be kiitii la wo la, منكم, atolu kono, wolu le be kiitii la wo la de. Wo le lonnaalu le bi naa wo kiitiyo ɲiŋ landi la. Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ niisoo, a ye ɲiŋ sinsiŋ faloo meŋ faa, aniŋ subu ɲaadii le si kaaɲaŋ wula kono, suu kono suboolu kono, niisoo lem. Woto a be niisoo le ke la a falindaŋo ti. A ye a faa, misikinoolu ye a domo. Ate ye ɲiŋ minaŋo meŋ faa, suu kono suboolu kono, aniŋ subu jumaa le si kaaɲaŋ, baa waraŋ saajiyo, a ye wo faa, a ye a dii misikinoolu la. A be a ke la wo le ɲaa de. هديا, wo le ye a tinna a ko alihaaloo to a be jooroo ke la hadiya le la, بالغ الكعبة, meŋ be ke la Kaaba futalaa ti, a be wo hadiya le bondi la, أو كفارة, walla a ye naa kafaara boo ke, طعام مساكين, misikinoolu la domorindoo to, niŋ a ye ɲiŋ suboo faa a be wo le ke la de. Aw adlu dhalika, waraŋ wo ɲoŋo fanaŋ, misikinoolu la wo domorindiroo ɲoŋo, a be wo le fanaŋ ke la siyaman, suŋo to, liyadhuqa, i ye ɲiŋ bee landi kaŋ teŋ ne puru a si neneroo ke, wabala amrihi, a la kuuɲaa duni kuliŋo naajoo la, a be wo le ke la de. Niŋ a ye minaŋo faa, a ye misaali fee, a ye baa ke wo la joo ti. Wo le ye a tinna a ko hadiyan baligal Kaaba, a be hadiya faa la, i be meŋ faa la ka suboo talaa misikinoolu teema. Niŋ a maŋ wo ke noo, a si kafaara boo ke ta'amu masakina, a ye misikinoolu domorindi. Silaŋ i be a jiibee la le, ɲiŋ i ye ɲiŋ minaŋo meŋ faa. Ɲiŋ minaŋo ɲiŋ, niŋ ŋa a hapu muudoo la, komi niŋ a taata ko a be muudoo le sumaŋ na. Niŋ a ko a be muudoo le sumaŋ na, i be a jiibee la ɲiŋ minaŋo, niŋ ŋa a hapu muudoo la, muudu ɲaa jelu leŋ? Niŋ i ko muudu ɲaa 7 le mu, a ye muudu ɲaa 7 sumaŋ. Niŋ i ko muudu ɲaa 6 niŋ too le mu, a ye muudu ɲaa 6 niŋ too sumaŋ, walla a ye a futandi muudu ɲaa 7 la. Niŋ a ko a be muudu sumaŋo le ke la, a be a sumaŋ na wo le ɲaama. Suboo ɲiŋ meŋ a ye a faa, i be wo le kontoo hapu la muudu sumaŋ feŋo to, a ye wo sumaŋ. Niŋ doo a ko hani m be suŋo le ke la. Silaŋ ɲiŋ misaali fee, niŋ moo ye ɲiŋ subu siifaa faa, baawo i ko, aw adlu dhalika siyama, walla a si wo ɲoŋo taa suŋo to. I ko ɲiŋ muudu ɲaa 7, ɲiŋ minaŋo kaaɲanta wo le fee, woto i be tili 7 le suŋ na. Walla muudu ɲaa 7 minaŋo kaaɲanta wo le fee, silaŋ aniŋ too, a taata a fo la m be tili 7 niŋ too le suŋ na ko, kaatuŋ suŋo i buka suŋ fo tiloo teema i ye a kuntu. Niŋ muudu ɲaa 7 niŋ too minaŋo kaaɲanta wo le fee muudoo to, woto ate be tili 8 le suŋ na. Wa li kasril muddi yawman kamilan. Fikiya kitaaboolu ye wo naati. Niŋ muudoo kasirita, a be tili muumewo le suŋ na wo to. Niŋ i ko ɲiŋ minaŋo muudu ɲaa 7 niŋ too le mu, woto niŋ ate be suŋo le ke la, a be tili 8 le suŋ na. Bari niŋ a be a muudumaa le sumaŋ na, a si muudu ɲaa 7 niŋ too sumaŋ. Haa. Walla a ye meŋ faa suu kono, wula kono beeyaŋo to, a ye a ɲoŋo dii hadiya la suu kono beeyaŋolu to. A be joo la wo le ɲaama. Moo meŋ ye faaroo ke, a ye a tara a maŋ faanoolu landi foloo, ɲiŋ kiitiyo be laa la wo le kaŋ. Dhalika, Mansa Tallaa ko, niŋ i ye a je ŋa wolu bee landi, aw adlu dhalika, walla a si wo ɲoŋo taa, siyaman, suŋo to, a be wo le taa la, liyadhuqa wabala amrihi. I si a je a la kuuɲaa duni kuliŋo, a si wo nene, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ laa a kaŋ de, ate hijilaa meŋ ye deemoo ke, a ye suboo faa janniŋ a ka faanoo landi, ɲiŋ kiitiyolu le be laa la a kaŋ de. Afallahu, Mansa Tallaa yamfata le, amma, deemoolu la, salafa, meŋ tambita janniŋ a be a haraamuyandi la ali kaŋ, wa man aada. Bari moo wo moo murunta deemoo kaŋ ɲiŋ aayoo la jiye koo la, fa yantaqimullahu. Mansa Tallaa be halakiri jawoo ke la le, minhu, wo maarii la, wallahu, Mansa Kalankewo, azizun, koribali kuu la mansoo le mu a ti, dhuntiqam. Ate leŋ halakiri jawoo fanaŋ tiiyaata aniŋ juru jawoo joolaa ti moo ye meŋ ye a sooki de. Uhilla lakum, i ye halaliyandiroo ke ali ye le, atolu moolu, saydul bahri, baa kono deema feŋolu suboo domoo halaaliyaata ali ye le de, wo le masidul bahri, saydul bahri, masidul bahri. Baa kono deema feŋolu, wolu suboo domoo halaaliyaata ali ye ne hanniŋ ali be hiji faanoo kono, ali si wolu domo noo le de. Wa ta'amuhu, aniŋ baa ye feŋ wo feŋ fayi naŋ tintoo la furewo, ali si wo fanaŋ domo le de. Haa, i be baa daa la, i ye a tara ɲiŋ ɲee baa, jiibaliŋolu ye a fayi naŋ tintoo kaŋ. Niŋ a maŋ kumu, a si kaa i ye taa tabi i ye a domo, wo te kasi ti. Haa, baawo feŋ wo feŋ be baa kono, kiilaa ko a suboo domoo daata le. A jifoo fanaŋ domoo daata le. Daafeŋ wo daafeŋ niŋ a be baa le kono, wo bee suboo domoo daata le. Baa jiyo fanaŋ seneyaata le. Bari silaŋ beeyaŋo doolu bi jee, i ka a fo i ye barla ma'i. Wo le a ka baluu noo tintoo kaŋ, a ka baluu noo baa kono. Silaŋ wo beeyaŋ siifaa lonnaalu ko niŋ i ye a suboo tara wuloo le kono, i ye a tara laariŋ wuloo le kono a furewo, wo temboo a be duŋ na tintikaŋ suboolu kiitiyo le kono. Jifoo le mu, i maŋ ɲaŋ na a domo. Bari i ye a furewo tara laariŋ baadaa le la, wo temboo baa kono beeyaŋolu kiitiyo, a be wo le taa la, kaatu ate ka baluu noo ɲiŋ dinkiraa fuloo bee to. Haa. Bari meŋ be baa dammaa le kono, niŋ i ye a furewo tara jee, a si kaa i ye taa domo doroŋ. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, uhilla lakum, i ye halaaliyandiroo ke ali ye. Saydul bahri, baa kono deema feŋolu suboo domoo, i ye wo halaaliyandi ali ye ne, wa ta'amuhu. Aniŋ baa be feŋ wo feŋ fayi la naŋ tintoo kaŋ, a ye a tara moo maŋ a deema, mata'an. Wo mu faŋ dahamuraŋ ne ti, lakum, atolu ye, ali si wo fanaŋ suboo domo de. A ye meŋ fayi tintoo kaŋ, wo tumoo moo maŋ a deema. A taata faa jee, i ye a furewo tara jee, a si kaa i ye taa domo. Walissayyara, aniŋ ali la taamalaalu fanaŋ, mennu be taama la baasiloolu to, i si i faŋ silafanda noo wo suboolu fanaŋ na. Wa hurrima alaykum, bari i ye haraamuyandiroo ke ali kaŋ, saydul barri, tintikaŋ deemoolu suboo de, tintikaŋ suboolu deemoo la le, ma dumtum huruma. Temboo meŋ ali be duumariŋ hiji faanoolu kono, ali kana wolu deema de. Ali kana wolu maadeŋ niŋ ali be hiji faanoolu kono. ما دمتم حرما. Maadaama ali be duumariŋ hiji faanoolu le kono, tindikaŋ suboolu ali kana wolu maa de. Wo haraamuyaata ali ma. واتقوا الله, ali si sila Mansa Tallaa la, الذي, Mansoo meŋ, إليه, ka taa ate kaŋ, تحشرون. I be ali kafu la ɲoo ma ka ali murundi wo Mansoo le kaŋ de. جعل الله الكعبة, Mansa Tallaa ye Kaaba labandi, البيت الحرام, meŋ keta horoma buŋo ti, a keta buŋ buuɲaariŋo ti. Ala ye a labandi قياما, ka a ke diinoo tilindirilaŋ ti, للناس, moolu yeŋ. Ka a ke diinoo tilindirilaŋ ti. Niŋ i be sali la, i be i ɲaa tiliŋ na Kaaba le. Niŋ i be hiji la fanaŋ, i bi taa Kaaba le, i bi taa Makka le, i bi taa Kaaba le, i be jee le tawaafo la. Woto Kaaba mu قياما le ti للناس. Maanaa i la diinoo tilindirilaŋo le mu a ti de. والشهر الحرام, aniŋ horoma kari naanoo fanaŋ, Mansa Tallaa ye wolu fanaŋ ke moolu la diinoo tilindaŋolu ti, kaatuŋ keloo bi ka ke wolu fanaŋ kono. والهدي. Bannaa konoŋ, bannaa musu kotoo Arajabu. Ɲiŋ neŋ horoma kari naanoo ti saŋo kono. Bannaa konoŋ, bannaa, aniŋ musu kotoo, aniŋ Arajabu. Ɲiŋ neŋ horoma kari baa naanoo ti saŋo la kari 12 kono. Kiilaa la waatoo صلى الله عليه وسلم, niŋ ɲinnu siita doroŋ, saayiboolu foloo bi ka wuli ka taa jawoolu kelendi ɲinnu kono. Bari niŋ jawoolu naata sapi kaŋ ɲinnu kono doroŋ, i niŋ i be kele la le de. Bari itolu te keloo ke la wo kono. Kaatuŋ Ala faŋo ko a ye ɲiŋ kari naanoo horoma le, woto moolu ɲanta i horoma la. Wo le ye a tinna moo wo moo niŋ i te Ala sookuwo baayi la, niŋ ɲiŋ horoma kari naanoolu siita, liifoo taa. Wo le koyita de. Kaatuŋ Alkuraanoo ko, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ali kana ali faŋ tooɲee ɲiŋ kari naanoo doo kiliŋ kono. Aduŋ ɲiŋ ka tambi ntolu misirimoolu bi ka a loŋ. Misirimoolu ka i hakkiloo tu karoo meŋ to baake, wo le mu sunkaroo ti. Ɲiŋ konkondiŋo meŋ be a kono de, wo le ye wo saabu. Bee ka i hakkiloo tu wo to, i maŋ a je m be saayiŋ meŋ to, doolu be a kontoriŋ faŋ saloo be ke la luŋ jumaa le ti. I be korontoriŋ puru ka finti a kono. Ɲiŋ kari baa naanoo ka naa fo ka tambi m bi ka a loŋ. Kumoo bee be fo la a kono, kuwo bee be ke la a kono. Aduŋ Ala ko ali kana ali faŋ tooɲee ɲinnu doo kiliŋ kono. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Ali kana ali faŋ tooɲee ɲiŋ kari baa naanoo doo kiliŋo kono. Bannaa konoŋo niŋ a loota, i hakkiloo tu i faŋ to, i hakkiloo tu misirimeyaa to, i hakkiloo tu mooyaa to. Bannaa be wo le ɲaama, musu kotoo be wo le ɲaama, wolu saboolu bee be ɲoo nooma le, i niŋ Arajaboo be jamfariŋ ɲoo la. Bari ɲiŋ naanoo le laata ɲoo kaŋ, a keta horoma kari baa naanoo ti, misirimoo maŋ ɲaŋ na soŋ na a ye Ala kamfandi ɲinnu kono. Haa, moo maŋ ɲaŋ na kuu ke la a kono meŋ kasiyaata. Haa, ko a maŋ buruka, a kiitiyo le maŋ buruka. فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Kiilaa la waatoo biriŋ ɲiŋ fota a ye, fo m be bii meŋ to, aayoo ɲiŋ kiitiyo maŋ buruka. A be wo le ɲaama de. Niŋ i ye Ala kamfandi kari doolu kono meŋ maŋ ke ɲiŋ kari naanoo ti, niŋ i la junuboo mu 100 ti, ɲiŋ doolu taa si taa noo fo 1000, fo meŋ siyaata wo ti. A Ala batoo semboo ka wara ɲaameŋ baraaji sotoo to, a Ala kamfandoo junuboo ka wara wo le ɲaama. Wo le ye a tinna Ala ko moolu ye i hakkiloo tu, i kana i faŋ tooɲee ɲinnu kono. A maŋ a fo ali kana Ala tooɲee jee de, kaatuŋ joŋolu te Ala tooɲee noo la. Wo le ye a tinna a ko ali kana ali faŋ tooɲee ɲiŋ kari baa naanoolu kono. Hani moo feŋ baa te wo, yoo. Moo feŋ baa ka hakkiloo tu sunkaroo le to. Wo buka filiŋ moolu ma de. Bari ko kari doolu le bi jee sunkaroo koolaa, moo ɲanta meŋ hakkili tu la wo. Haa. Konko karoo la wo. Yoo. Wo le ye a tinna moolu ka i hakkiloo tu wo to. Wo le ye a tinna a ko والشهر الحرام. الشهر الحرام بمعنى الأشهر الحرم, wo le mu horoma karoolu ti, ali si ali hakkiloo tu wolu fanaŋ kono de. Bannaa konoŋ, bannaa musu kotoo, aniŋ Arajaboo, ɲiŋ ne mu horoma kari baa naanoolu ti. تمضي الليالي ولا يدرون عدتها ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم. Burda ye wo le fo de. A ko karoolu ka tambi le kaafiriyaa waatoo, i buka soŋ na wolu kontoo loŋ na, bari niŋ ɲiŋ kari baa naanoo siita, i ka a loŋ ne de baawo kele buka ke wolu kono. والهدي, aniŋ hadiyolu, ali si ali hakkiloo tu wolu fanaŋ to, ali kana wolu fanaŋ toora, والقلائد, aniŋ hadiyolu denfeŋolu, i be mennu deŋ na i bala, ali kana wolu fanaŋ bondi i bala de. ذلك, Mansa Tallaa ko a ye ɲiŋ kiitiyo meŋ bee landi ali ye, لتعلموا, puru ali si ɲiŋ loŋ, أن الله, ko Mansa Kalankewo, يعلم ما, Ala ka feŋo bee loŋ ne, في السماوات, meŋ be sanfata woorowuloo to, وما, aniŋ feŋo bee kewu, في الأرض, meŋ be bankoo to. وأن الله, aniŋ ko Mansa Kalankewo, بكل شيء, kuu wo kuu kaŋ, عليم, Ala mu lonnaa le ti kuwo bee la kewu kuu be ka korindi de. A la londoo niŋ ntolu la londoo fatata, ntolu la londoo ka foloo dulaa soto, a ka daŋ dulaa soto. Niŋ kuwo fanaŋ meeta a si ɲaamiŋ bulu, bari Ala taa te wo ɲaama. A be kuwo bee londiŋ ne de. Wa'lamu, ali si ɲiŋ loŋ, anna Allaha, ko Mansa Talla, shadidul iqab, a la yankankatoo fanaŋ diminta le de. Wa anna Allaha, aniŋ ko Mansa Kalankewo, ghafurun, a la mu junuboolu kafarilaa le ti, rahim, neemalaa le fanaŋ mu a ti a batu dunkoolu ma. Silaŋ ɲiŋ mankutoolu leŋ Ala mankutoolu ti de. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, wa anna Allaha ghafurun rahim. Silaŋ i maŋ a je kuu fuloo benta. Niŋ i ye a sooki, a la yankankatoo diminta. Bari niŋ i muruta a kaŋ, ghafurun rahim, junubi kafarilaa le mu a ti, neemalaa le fanaŋ mu a ti. Ala maa ɲiŋ bee la junuboolu kafari n ɲe. Wa ma ala rasuli, a maŋ tara kiilaa ɲiŋ maa kaŋ feŋ wo feŋ ne te kiilaa ɲiŋ maa kaŋ, illa al balagu, fo kiilaariyaa futandoo dammaa. Bari mutaroo niŋ a baaroo, wo be atolu le kaŋ de. Jooroo mutaroo koolaa, wo benta Ala le kaŋ. Mutaribaliyaa fanaŋ yankankatoo meŋ be wo to, wo benta Ala le kaŋ. Kiilaa muŋ ne mu ate la dookuwo ti a fo moolu ye ko Ala ko teŋ ne, ɲiŋ ne ɲanta, ɲiŋ ne maŋ ɲaŋ. Wa ma ala rasuli illa al balag. Kiilaa ka kiilaariyaa futandoo dammaa le ke de. Hidayatul irshad lem de. Bari tawfiqu al irshad wa dilala, kiilaariyaa moolu be wo le ke la de, hidaya irshad wa dilala. Ka siloo yitandi doroŋ, bari meŋ bee manta bendi la, Ala le be wo, Ala le ka wo ke de, sila, sila, sila. Kota. Alhamdulillah. Wa alaykum salam, sila, sila. Wallahu, Mansa Talla, ya'lamu ma, Ala ka feŋo bee loŋ ne, tubduna, atolu ka meŋ banke baaroolu to, wa ma, aniŋ feŋo bee, taktumuna, ali ka meŋ bee maabo baaroolu to, a ka a bee loŋ ne de. Ala ka wo bee loŋ ne. Qul, kiilaa ɲiŋ maa a fo i ye ko, la yastawi al khabithu, fil ashkhasi wal a'mali wal a'yani. La yastawi al khabithu. Haraamoo te kaaɲaŋ noo la, wat tayyibu, aniŋ halaaloo te kaaɲaŋ na, la yastawi al khabithu. Hani bii moo kuruŋolu te kaaɲaŋ na, wat tayyibu, aniŋ moo kendoolu. La yastawi al khabithu, feŋ kendoolu te kaaɲaŋ noo la, wat tayyibu, feŋ tiɲaariŋolu te kaaɲaŋ noo la, wat tayyibu, aniŋ feŋ kendoolu de. Silaŋ khabithoo niŋ tayyiboo, sawa'un a keta ashkhaasoolu ti baŋ, walla a keta a'maaloolu ti baŋ, walla a keta a'yaanoolu ti. Hadamadiŋolu la karoo la, kuruŋo niŋ kendoo te kaaɲaŋ na. Baaroolu la karoo la, baara kuruŋo niŋ baara kendoo te kaaɲaŋ na. Feŋ koteŋolu la karoo la, kendemaa niŋ tiɲaariŋo te kaaɲaŋ na. La yastawi al khabithu wat tayyibu. Haraamoo niŋ halaaloo te kaaɲaŋ noo la de, moo kana i faŋ neene wo la. Moo kendoo niŋ moo kuruŋo te kaaɲaŋ noo la. Doloo fanaŋ niŋ jii kenseŋo te kaaɲaŋ noo la de. Walaw a'jabaka, hani a ye i kaawa, a ye i seewoo fanaŋ, kathratul khabithi. Ɲiŋ tiɲaariŋo niŋ ɲiŋ halakiriŋo la siyaaɲaa, hani wo ye ite kaawa, fattaqullaha. Ali si sila Mansa Talla la khabithoo tu jee wo to, ya ulil albab, atolu hakili kese dunkewolu, la'allakum, ɲiŋ saabu la atolu, tuflihuna, ali be gaɲee la le. Meŋ beteyaata misirimoolu ye wo taa, meŋ maŋ beteyaa ye wo tu jee. Kaatuŋ khabithoo niŋ tayyiboo, a buka kaaɲaŋ. Ya ayyuha alladhina amanu, atolu moolu mennu liimaaniyaata, la tas'alu, ali kana kari ɲininkaaroo ke, an ashya, kuwolu la. I ye kiilaa batandi nuŋ baake, niŋ a be siiriŋ doroŋ, doo ye naa a ko a ye naa ŋa ɲoo je baŋ. Aniŋ wo ye taa. Wo si taa kuulu ɲininkaa mennu faŋo ye a loŋ ko moo maŋ ɲaŋ na alifaa wulindi la wolu la. Wo le ye a tinna Mansa Talla biriŋ wo kulloo bambaloo siyaata, a ko, idha najaytumu rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Silaŋ niŋ ali suulata puru ali niŋ Muhammadu ye kulloo, ali kari kodoo dii a la foloo. I ye a loŋ wo luwo te meŋ noo la. Yoo, biriŋ wo kulaata i kaŋ doroŋ, Ala ye a jiibee i te wo samba noo la, kaatuŋ saahibolu niŋ kiilaa ɲaami baata le. Haa, bituŋ ŋa naata a fo i silaŋ yanfataalu ma wo la le. Ali se kodi duŋ hadiya dii ɲiŋ puru ka kulloo ɲooyaa, ali se wo tu jee, bari ali kuwolu talaa. I si duŋ a la buŋ kono fanaŋ kacaa la. A ko, la tadkhulu buyuta nabi illa an yu'dhana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina ina. Walakin idha du'itum fadkhulu. Fa idha ta'imtum fantashiru. Wala musta'nisina li hadith. Ali kana kari duŋ annabiyomoo la buŋo kono kacaa la. A ye a tara a maŋ ali kumandi jee. Kaatu ali ka ɲiŋ kacaa bambaloo meŋ ke kiilaa la buŋo kono, a ka a toora le, bari kiilaa ka malu le puru ka a fo ali ye, ali yanfa n ɲe. Bari Ala duŋ buka malu puru ka tooɲaa yitandi. Niŋ a ye ali kumandi domoroo la, ali taa domoroo la jee. Bari ali kana kari sii jee ka domoroo ɲiŋ namoo waatoo batu. Ko ye ali kana kari wo ke de. Haa. Bituŋ yaa biri ye kuwolu ɲininkaa, kuwolu siyaata, kuwolu siyaata. Ala ko i ye ko, ali kana kari feŋo bee ɲininkaa. Kaatu wahiyoo be jii kaŋ waatoo meŋ na, niŋ ɲininkaaroo ko a be siyaa la, ite ɲininkaarilaa ka kiilaa ɲininkaa wo meŋ na, wahiyoo bi naa jii la, a be a koyindi la. Aduŋ niŋ wahiyoo taata a koyindi, i te a taamandi noo la. Yoo, wo le ye a tinna a ye i fatandi kuu bee ɲininkaa la, wahiyoo la jiiye waatoo. Bari bii wo, i maŋ feŋ wo feŋ loŋ sariyaŋo to, a bee ɲininkaa. Yaa, kaatu wahiyoo bundaa soronta silaŋ, wahiyoo te naa. Bari wahiyoo be jii kaŋ waatoo meŋ na a maŋ baŋ, ali i dahaa kuu bee ɲininkaa la. Niŋ kiilaa ye meŋ fo ali ye, ali wo muta. Niŋ a maŋ meŋ fo ali ye, Ala maŋ ɲina, bari i ye Ala balafaa kaŋ niŋ a maŋ ali yaamari wo la. Ali wo tenkundi jee. Wo le, يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, لا تسألوا, ali kana ɲininkaaroo ke, عن أشياء, kuwolu muumewo bee la kewu, إن تبد لكم, niŋ wo ɲininkaa feŋo jaaboo naata banke ali ye, تسؤكم, i maŋ a jaabi te ali sunu la, kaatuŋ koleyaa be laa la ali kaŋ jee le de. وإن تسألوا عنها, aduŋ niŋ ali ka ɲininkaaroo ke kuwolu la, حين, temboo meŋ, ينزل القرآن, i ka Alkuraanoo jindi kiilaa kaŋ, تبد لكم, jaabiroo bi taa banke la ali ye jee le de. A ko, kaatu wahiyoo maŋ baŋ jii la wo waatoo. عفا الله, Mansa Tallaa yamfata le, عنها, ali la kuu bee ɲininkaa foloolu la, janniŋ haraamuyandiroo bi naa, ali ye kuwolu meŋ bee ɲininkaa, yamfata ali ye wo la. واتقوا الله، والله, Mansa Kalankewo, غفور, Ala mu junuboolu kafarilaa le ti, حليم, mansa konoto diibaa. Kaatu ntolu la wo ɲininkaaroo buka ke lonni ɲinoo ɲininkaaroo ti. I la wo faŋo jamaa bi jee, soosooroo le be a koto. Haa, ka kiilaa ɲininkaa kuwolu la meŋ soosooroo le be a koto, ka balaŋ a la kiilaariyaa mooyaa. Bituŋ Ala ye i fatandi a la. رسولكم كما سئل موسى. Yoo, wo le ye a tinna i ye i fatandi. قد سألها قوم, mantoolu ye kuwo bee ɲininkaa le de. من قبلكم, mennu saabanta janniŋ atolu ka naa, biriŋ i ye a bee ɲininkaa, i naata a bee jaabi, i ye a kiitiyelu koyindi i ma, ثم أصبحوا, wo koolaa wo ɲininkaarinnaalu naata labaŋ, بها, ɲininkaari feŋo ɲiŋ taamandoo to, كافرين. I maŋ a je i kaafiriyaata, i ye i bee kootaa ke la de. Fo i maŋ a je Isa la moolu maŋ a fo a ye ko, domori miraŋo ye jiŋ naŋ saŋo santo. Domori miraŋo naata, i ko koritewo le mu. Saalihu la moolu ko bere konkoo ye fara, ɲankomoo ye finti naŋ jee. Konkoo farata, ɲankomoo naata, i ko koritewo le mu. Bituŋ i maŋ a je a ka wo le fo i ye jaŋ. Moolu ye kuwolu ɲininkaa le janniŋ atolu ka naa, biriŋ jaabiroo banketa i ye doroŋ, i kaafiriyaata. Wo to ali daha kuu bee ɲininkaa la, Alkuraanoo la jii waatoo. ما جعل الله, Mansa Tallaa maŋ sariyayandiroo ke de, بمعنى ما شرع. جعل ka naa waatoo doo la a ka ke ما شرع, komeŋ ما جعل الله a be jaŋ ɲaameŋ. Waatoo doolu جعل ka naa a ka ke خلق ti. Mansa Tallaa ko وجعل الظلمات والنور، بمعنى خلق الظلمات والنور. Waatoo doolu جعل ka naa a ka ke صير ti, ka feŋo labandi. وجعلنا الليل لباسا، بمعنى صيرناها لباسا. Ŋa suutoo labandi ka a ke suturalaŋ ti. Wo to ja'aloo ka naa ɲiŋ ihtimaali saboo bee kaŋ ne de, jaŋ بمعنى شرع. ما جعل الله, Mansa Tallaa maŋ sariyayandiroo ke atolu ye, من بحيرة, ɲankome tulu farariŋolu la, ko wo mu sariyaŋo le ti ka ɲankomoo tuloo fara, niŋ temboo meŋ a ye konoɲaa naani wuluu, i bee musu, luulunjaŋo taata ke kewo ti doroŋ, sila i be wo tuloo fara la, wo be tara la jalaŋo le ye jee, moo te duŋ noo la a la koo to, moo te a keekee biti la, moo te a faa la, wo be tara la jee fo a ye jifa doroŋ, jalaŋo le taa mu wo ti silaŋ de. Ala ko ate maŋ wo ke i ye sariyaŋo ti. ولا صائبة, aniŋ ɲankome musoo meŋ ye a loŋ ko a ye dimmusu 10 wuluu, a ye konoɲaa 10 wuluu, i bee dimmusu. Ali ka wolu fanaŋ joyiyandi jalaŋolu ye jee. Ala maŋ wo fanaŋ ke ali ye sariyaŋ ti, Ala maŋ wo fanaŋ landi ali kaŋ. ولا وصيلة, aniŋ ɲankome musoo meŋ, a la konoɲaa foloo keta musoo ti, fulanjaŋo fanaŋ keta dimmusoo ti, i si a fo wasiila, maanaa a ye dimmusoo nakindi dimmusoo la le. Wo fanaŋ be bula la jalaŋo le ye jee, moo te a keekewo biti la, moo te duŋ la a la koo to. Kaafiroolu ye i faŋ batandi ɲinnu le la de. ولا هام, aniŋ ɲankome tuuraa meŋ, a ye kosiroo ke fo a kotoota, silaŋ a buka kosiroo noo, i ka wo fanaŋ bula jalaŋo le ye jee de, ɲankome keebaa baa ɲiŋ, silaŋ wo fanaŋ be bula la jalaŋo le ye jee, mudunoo te laa la a koo to, a keekewo te biti la, jalaŋo le taa mu ɲiŋ ɲankome siifaalu bee ti. Ala duŋ ko ate maŋ ɲinnu keɲaa ke i ye sariyaŋ ti. I faŋolu le ye i miira doroŋ i ye ɲinnu ke wo ɲaama de. Haa. ولكن الذين, bari nduŋ moolu, كفروا, mennu kaafiriyaata, يفترون, i ka kunfee fooroo ke, على الله, Mansa Kalankewo kaŋ, الكذب, i ka faniyaa kunfee foo ke Ala Mansa Tallaa la, ko Ala le ye ɲinnu haraamuyandi wo ɲaa, wo le ye a tinna itolu fanaŋ ye a ke wo ɲaa, a ye a tara Ala maŋ wo ke de. وأكثرهم, Mansa Tallaa ko moolu jamaa baa, لا يعقلون, wolu maŋ hakilimaayaa de. وإذا قيل لهم, niŋ kumalaalu ko i ye, تعالوا, ali naa, إلى ما, ka taa feŋo kaŋ, أنزل الله, Mansa Tallaa ye meŋ jindi, وإلى الرسول, aniŋ kiilaa ɲiŋ maa kaŋ puru a ye halaaloo niŋ haraamoo bondi ali ye ɲoo to, قالوا, i ka a fo kiilaa ɲiŋ maa kumalaalu ye ko, حسبنا ما, ntolu wasoo mu feŋo le ti, وجدنا عليه آباءنا, ŋa n faaɲolu tara feŋo meŋ kaŋ, wasoo mu wo le ti de. I ka wo fo kiilaariyaa moolu ye. Ntolu ŋa n faalu tara meŋ kaŋ sariyaŋo niŋ diinoo to, wo le mu ntolu wasoolu ti. أولو كان آباؤهم, wo dii be bula la i faalu nooma le hani niŋ wolu keta, لا يعلمون شيئا, wolu maŋ feŋ wo feŋ loŋ diinoo kuwo to, ولا يهتدون, aduŋ i maŋ kanda tooɲaa siloo fanaŋ loŋ la. Silaŋ kaafiroo le be diyaamu kaŋ teŋ de, a maŋ ke misirimoo ti de. Wolu le ko i ye i faaɲolu tara kaafiriyaa meŋ kaŋ, i te bo la a kaŋ. Misirimoolu fanaŋ ko i ye i faaɲolu tara diinoo meŋ kaŋ, i te bo la a kaŋ. Bari silaŋ doolu ka ɲiŋ aayoolu fasari ka a miira niŋ moolu ko n faaɲolu la kuwo n be wo le kaŋ, i ka a miira silaŋ kaafiroolu ye i faaɲolu meŋ fo, ɲiŋ fanaŋ be diyaamu kaŋ wolu la, wo te de. Alkuraanoo diyaamuta faa fula le la, faa kaafiroo niŋ faa misirimoo. Faa kaafiroo diŋo ko, a ye a fo a tara meŋ kaŋ, a te bo la a kaŋ. Faa misirimoo diŋo ko, a ye a fo a tara meŋ kaŋ, a te bo la a kaŋ. Silaami faa misirimoo diŋo la kumakaŋo, ite kana wo yilamandi, i ye a ke faa kaafiroo diŋo taa ti. Wo te. واتبعت ملة آبائي إبراهيم, fo annabiyomoo maŋ wo fo, m bulata m faalu le nooma. Woto niŋ i faa mu misirimoo ti, a fo i be i faa la sinnoo le nooma, wo te kasi ti. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, عليكم, ali la jimendiroo niŋ koroosiroo niŋ tankaroo ke, أنفسكم, ali faŋolu niyolu la. ألزموا حفظ أنفسكم وهدايتها, ali niyo tankoo niŋ a kandandiroo, ali loo wo nooma. Ali yaamaroo ke fatandiroo jawumaa la, ɲimmaa la, ali ye fatandiroo ke jawumaa la. Fo niŋ ali naata a je konoto kuyaa keta janjaŋ feŋ ti duniyaa, moo wo moo be kaawaa la a faŋo la miiroo la, a be jutu la a maarii taa la, wo temboo عليكم أنفسكم. Aduŋ m be wo le jamaanoo to silaŋ. Naam? Yoo, wo le mu wo ti de. Moo wo moo i si ke tiya fata kuliŋo ti, tiya fata kuluŋo. A buka feŋ samba noo, bari a ka yanka jiya ka naa kunkuloo, a ka wo samba noo le. Ntolu be wo le jamaanoo to silaŋ. Moo wo moo i ye ke wo ti. Kaatuŋ kumoo siyaata, kuwo siyaata. عليكم أنفسكم. Ali tankaroo ke ali niyo la, ali ye kandoo fanaŋ ɲini a ye. Wo le jamaanoo siita de. لا يضركم من, moo te atolu toora la, ضل, meŋ filita kandoo siloo la, إذا اهتديتم, niŋ atolu kandata. لا يضركم من ضل من أهل الكتاب. Moo wo moo filita kitaabu dunkewolu kono, i te atolu filindi noo la. Moo wo moo filita kaafiroolu fanaŋ kono, i te atolu filindi noo la. Temboo meŋ ali be looriŋ ali niyo ye kanda kuwolu ɲinoo la, ali be ali niyo tankariŋ a la sookuwolu ma, wolu te ali filindi noo la. Wo le bi jee de. إلى الله, ka taa Mansa Kalankewo kaŋ, مرجعكم, ali bee murundinkiraa be Ala le kaŋ, جميعا, ali bee muumewo, فينبئكم, Ala si naa ali kibaari, بما, feŋo bee la kewo, كنتم, atolu tarata, تعملون, ali ka meŋ baara. يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata, شهادة بينكم, seedeyaa mu meŋ ti atolu teema, إذا حضر أحدكم الموت, niŋ temboo meŋ saata kuuraŋo futata ali doo kiliŋ ma, حين الوصية, a la wasiya tumoo la, اثنان, moo fula be wolu le seedeyandi la de. Wo moo fuloolu meŋ be seedeyandi la, ذوا عدل, wolu be ke la tilindunkewolu le ti, منكم, atolu kono, ali niŋ mennu be diina kiliŋ. Niŋ misaali fee ali be sabatiriŋ ali ye a loŋ ali te taama siloo kaŋ, ali niŋ mennu mu diina kiliŋ ti, ali si wolu seedeyandi. أو آخران, waraŋ fula koteŋ, من غيركم, mennu mu ali la diinoo tanoolu le ti, ali si wolu moo fuloo fanaŋ seedeyandi, إن أنتم, waati jumaa ali maŋ ali la diinoo moolu tanoolu, ali be wolu seedeyandi la, niŋ atolu, ضربتم, ali fintita taama siloolu kaŋ, في الأرض, duniyaa mansatallaa la bankoo kaŋ. فأصابتكم مصيبة الموت, saayaa masiiboo naata ali soto wo taama dulaa to, تحبسانهما, ali si ɲiŋ moo fuloo muta, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke ali la diinoo moolu ti, ɲiŋ seede fuloolu ali si i muta, من بعد الصلاة, alansara saloo koolaa. فيقسمان, i be kali la, بالله, Mansatallaa la, إن ارتبتم, niŋ atolu sikata itolu la kuwo to aniŋ seedeyaa ɲiŋ diyo to, wo temboo la ali be kalindi la. Itolu be kali la i ye ɲiŋ fo ko, لا نشتري به, ntolu te falindiroo ke la ɲiŋ kaloo la m be meŋ ke la Mansatallaa la, n te a faliŋ na, ثمنا, soŋo la, ولو كان, hani m be n kali la moo meŋ kaŋ, walla m be seedeyaa ke la a la kuwo kaŋ a maarii keta, ذا قربى, baadiŋ masutuŋo le ti. ولا نكتم شهادة الله, Mansatallaa la seedeyaa kuwolu meŋ a ye yaamari fintindoo la, n te a maabo la, إنا, ntolu meŋ je, إذا, niŋ ŋa seedeyaa maabo, لمن الآثمين, n dunta junubentuŋolu jumaloo le kono de. فإن عثر, Mansatallaa ko niŋ i naata yinki ɲinnu la kaloo koolaa, على أنهما, ko ɲiŋ moo fuloolu, استحقا, i fuloo tooɲaayaata, إثما, junubentuyaa le la de, wala i ye kali meŋ kaŋ faniyaa le mu. فآخران, i si naa moo fula koteŋ naati, يقومان, mennu fuloo be loo la kotenke, مقامهما, ɲiŋ fula foloo la loo dinkiraa to, silaŋ wolu si naa kali ka kaloo murundi itolu kaŋ ka i la kumoo faniyandi. من الذين, bari moo fula koteŋo ɲiŋ si bo moolu kono, استحقا عليهم, wosiya ɲiŋ tooɲaayaata mennu kaŋ, wo le mu saabantewo la moolu ti, الأوليان, mennu fuloo keta katalaa ti saabantewo ɲiŋ na dambewo to. Ay, hawlamaayaata a la wosiya fanaŋ taa la, musanna awla le mu, wo le ye a tinna ko أوليان. فيقسمان بالله, wo moo fuloolu fanaŋ be kali la Ala la, لشهادتنا, ntolu la seedeyaa niŋ n na kaloo, أحق, wo le tooɲaayaata, من شهادتهما, ɲiŋ kalilaa foloo fuloolu la kaloo ti. وما اعتدينا, aduŋ ntolu maŋ danna tambi tooɲaa to. إنا, ntolu, إذا, niŋ ŋa tooɲaa tu jaŋ ŋa n kalifaniyaa kaŋ, لمن الظالمين. Ntolu fanaŋ dunta faŋ tooɲeerilaalu be tooɲeerilaalu la jumaloo kono de. Ɲiŋ a ka meŋ saata jaŋ, doolu ko Budaylu bun Abi Maryam as-Sahmi, aniŋ Uday bun Bada, aniŋ Tamimu Dari. Tamimu Dari niŋ Uday bun Bada, wolu mu Nasaaraalu le ti, i niŋ Budaylu fintita, wo mu misirimoo le ti, Bani Sahmoo le mu a ti. A bota Sahmu kabiiloo le kono. I taata taama dulaa le, misirimoo ɲiŋ meŋ be i kono, Budaylu ɲiŋ, a naata saasaa. Biriŋ a saasaata, a jikilateyita a faŋo la kuwo to, a ye wosiyo dii ɲiŋ moo fuloolu la, kaatu ɲiŋ moo fuloolu maŋ ke misirime ti. I maŋ a je aayoo foloo dulaa to a ko, niŋ saata kuuraŋo siita ali ma, aduŋ ali maŋ tara taama dulaa fo ali be baadiŋolu le kono, ali se wosii noo moo tilindiŋ fula ye puru niŋ atolu faata, wo le ɲanta ali la kuwo taamandi la ɲaamiŋ. Bari wo moo fuloolu meŋ ali be wosii la i ye, niŋ temboo mu ali te taama dulaa to, i se ke moo fula ti mennu mu misirimoolu le ti. Bari niŋ ali be taama dulaa le to, sila ali maŋ misirime tilindiŋ fula soto, hani ali la diinoo moolu tanu la, ali se wosii noo wolu ye. Wo le ye a tinna ɲiŋ ye wosii ɲiŋ moo fuloolu mennu ye, Nasaaraalu le mu wolu ti. Ko niŋ n taata faa, ali se n na kuwo ke teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Sila ate naata faa, a la bagaasoolu bi jee, baawo i fintita julayaa siloo le kaŋ. A la wo bagaasoolu ɲiŋ kono, kaboo bi jee meŋ ye a loŋ ko sanoo le mu a ti. Ɲiŋ Nasaaraa moo fuloo naata wo bondi jee, i taata wo waafi dirihami 1000. Biriŋ i ye a waafi, i ye bagaasoolu samba saawantewo la moolu ye, kaatu ɲiŋ naata faa le. Saawantewo la moolu naata kisikisiroo ke, i naata a tara ko wosiyo ɲiŋ kono, kaboo fanaŋ bi jee le meŋ ye a loŋ ko sanoo le mu, bari i maŋ wo je. I naata ɲiŋ moolu ɲininkaa, Tamimu Daari ɲiŋ naata tuubi le, biriŋ a tuubita dirihami 500, ate ye wo joo, kaatu biriŋ i ye a waafi moo wo moo ye 500 taa. A mooɲoo doo ɲiŋ, wo maŋ soŋ naa taa joo la. I naata i kumandi i ye i ɲininkaa, kaatu i ye kaboo ɲiŋ waafitaa je moo le bulu saatewo kono. Biriŋ i ye a ɲininkaa, ite ye ɲiŋ bondi mintoo, wo ko i ye kaari niŋ kaari le ye a waafi i ye. Wo temboo le wolu naata taa kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم, ko, n na moo fele a faata, n daa niŋ ɲiŋ ne be taama siloo kaŋ, aduŋ a la wosiyo futata n ma ko a la bagaasoolu kono kaboo bi jee, bari m maŋ wo kaboo je. N taata kaboo je moo bulu, ŋa a ɲininkaa ko itolu moo fuloo le ye a waafi a ye. Kiilaa naata i kumandi, i ko itolu, biriŋ wolu ye wo saata kiilaa, kiilaa ko i ye fo seedoo be ali bulu bee? I ko hani. Kiilaa ko i ye wo taa ali bee kali la le, ko a fo itolu le ye a waafi. I naata i kali, Tamimu Daari naata a la 500 joo. A mooɲoo doo ɲiŋ maŋ soŋ naa a la 500 joo la, i naata a kumandi naŋ. Biriŋ i ye a kumandi naŋ silaŋ, saabantewo la moo fuloolu naata i kali ka kaloo tilindi ate la. Ko, fenkoo ɲiŋ ate le ye a waafi aniŋ Tamimu Daari, aduŋ wo ye a taa joo le, ate maŋ a taa joo. Silaŋ i ye kaloo murundi ate fanaŋ kaŋ, baawo itolu ye i kali le nuŋ ko a te i bulu. Silaŋ saabantewo ɲiŋ baadiŋ fuloo fanaŋ bi naa i kali la puru ka itolu la kumoo faniyandi ko itolu le ye ɲiŋ waafi. Biriŋ saabantewo la moolu ye i kali doroŋ, silaŋ kiilaa naata i bee la, i se 1000 ɲiŋ kani i bee bulu, a ye a murundi saabantewo la warasatoo kaŋ silaŋ. Kaatu saabantewo la keetaalaalu ye kaloo meŋ ke, wo le tooɲaata itolu taa ti. Baawo seedoolu sotota ka a fo wosiyo ɲiŋ itolu le ye a waafi. I taata ka wo le kumoo fo jaŋ teŋ. Wo le يا أيها الذين آمنوا, atolu moolu mennu liimaaniyaata Ala la. Atolu moolu mennu liimaaniyaata. شهادة بينكم, meŋ mu seedeyaa ti atolu teema, atolu misirimoolu teema, إذا حضر أحدكم الموت, niŋ saata kuuraŋo futata ali doo kiliŋ ma. Meŋ mu seedeyaa ti ali teema wo alihaaloo to. حين الوصية, a maarii la wosiyo waatoo la, اثنان, seedeyaa be a dii la moo fula le la, wo moo fuloo le be seedeyaa ɲiŋ fintindi la ate la saayaa kuwo la. Wo moo fuloo ɲiŋ si ke ذوا عدل, tilindinkee fula ti, منكم, bari ali la diinoo moolu kono de, i si ke wo ti de, i si ke misirimoolu ti de. Waati jumaa, niŋ ali maŋ tara taama dulaa. أو, waranto, آخران, moo fula koteŋ, من غيركم, mennu mu ali la diinoo moolu tanoolu le ti, waati jumaa le wolu bi naa, إن أنتم, niŋ temboo mu atolu, ضربتم, ali taamata, في الأرض, bankoo kaŋ. Wo le niŋ ali be taama dulaa la silaŋ, ɲiŋ moo tilindiŋ fuloo, hani i maŋ ke misirime ti kasite wo to. Bari niŋ ali be sabatiriŋ, i ɲanta ke la misirimoo le ti de. A ko niŋ ali taamata bankoo kaŋ, فأصابتكم مصيبة الموت, saayaa masiiboo naata ali soto, فتحبسونهما. Ɲinnu meŋ maŋ ke misirimoo ti, ite misirimoo fele i ye seedeyaa dii la, ali se ɲiŋ moo fuloo muta de, ɲiŋ kaafiri fuloo muta. من بعد الصلاة, alansara saloo kuwo la, فيقسمان بالله, i fuloo ye kali Ala la, إن ارتبتم, niŋ atolu sikata i la kumakaŋo to le, i be kali la, لا نشتري, i se ɲiŋ fo ko ntolu te falindiroo ke la, به, n na ɲiŋ kaloo la, ثمنا, n te a faliŋ na soŋ na, ولو كان, hani niŋ m be n kali la meŋ ye, a maarii keta, ذا قربى, n baadiŋ masutuŋo le ti. ولا نكتم شهادة الله, aduŋ Mansa Tallaa la seedeyaa meŋ a ye yaamari fintindoo la, n te a maabo la, إنا, ntolu, إذا, niŋ ŋa seedeyaa maabo, لمن الآثمين, n dunta junubentuŋolu jumaloo le kono de. I ye a je le, wo moo fula foloo, wolu be kali la teŋ, mennu maŋ ke ali la diinoo moolu ti. Alansara saloo koolaa, ali se i londi ali ye i kalindi, puru ka kaloo ɲiŋ kuliyandi. Naam? Aywa, wasiya, wo leŋ saabantewo be yaamaroo meŋ dii la puru niŋ ate te keeriŋ, i be meŋ taamandi la a la naafuloo to, a niŋ a koomoo to. Wo le mu wasiya ti. Ali se nangamu dii kaari la, kaari la ɲiŋ ne be n na, ali se a murundi a kaŋ, ali se ɲiŋ dii kaari la. Silaŋ wo kumakaŋo i ka a fo le wasiyoo. Niŋ i be sabatiriŋ, i ye a fo i baadiŋolu ye mennu ye a loŋ ko misirimoolu le mu i ti. Niŋ i ye moo fula soto jee, seedeyaata, a beteyaata. Niŋ i be wula le, a fo i baadiŋ misirimoolu ye jee, hani niŋ i maŋ ke yele kiliŋ ti. Niŋ i maŋ misirimoolu soto jee fereŋ, kaafiroolu meŋ be jee, wasiya dii i la doroŋ, komi ɲiŋ i ye a ke teŋ ɲaamiŋ. Moolu ye ko, bari komi a ka meŋ fo wo le mu ko, niŋ i naata waati wo waati, niŋ i be duniyaa kono, i si a fo n be aaya kaari le walla suura kaari. Kaatu naata le, komi niŋ i naata fanaŋ kela Alkuraanoo le. Sah. Tooɲaa. Ahmed Sarr. Haa. Sweden, a ka be kontaŋ Alkuraanoo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Inshallah, m be wo ke la saayiŋ, m be wo ke la. Haa, ka aayoo fo aniŋ sooroo, m be wolu la daameŋ. Haa, i si a je jiibeerilaalu, a ɲinoo ka naa i batandi. Alhamdulillah, Ala maŋ naa baraaji la. I ka a mutaabaa le, alhamdulillah, alhamdulillah. Ala maa ke la m bee baraaji mutarinti wo to. Alhamdulillah. ولا نكتم شهادة الله, Mansa Tallaa la seedeyaa n te a maabo la, إنا, ntolu, إذا, niŋ ŋa seedeyaa maabo, لمن الآثمين. Woto saayiŋ m fanaŋ dunta junubintuŋolu le kono de. Silaŋ wo kumoo bota jee. Biriŋ itolu naata kaloo ke doroŋ, i naata a loŋ ko i ye i kali meŋ kaŋ faniyaa le mu, i ye sani kaboo ɲiŋ maabo le. Silaŋ kiilaa ko i te i kumandi naŋ kotenke, saabantewo la moo fuloo fanaŋ ye naa i kali ka itolu la kumoo faniyandi. Haa, bituŋ ɲiŋ aayoo naata tenteŋ. فإن عثر, Mansa Tallaa ko niŋ i naata yinki, i naata kalamutaroo ke على أنهما, ko ɲiŋ kalilaa fuloolu, استحقا, i fuloo tooɲaayaata, إثما, junuboo le la, i ye i kali meŋ kaŋ teŋ faniyaa leŋ de, kaboo ɲiŋ itolu le ye a waafi, i ye a tapaleeyaa. Niŋ i naata yinki wo kaŋ. فآخران, silaŋ fula koteŋ fanaŋ si naa. يقومان, wolu fanaŋ be loo la, مقامهما, ɲiŋ fula foloo la loodinkiraa to, puru ka kaloo tilindi itolu kaŋ. من الذين, bari wo fuloo ɲiŋ be bo la moolu le kono de, استحق عليهم, saabantewo la woosii kumoo tooɲaayaata mennu kaŋ puru i ye woosiyoo dii i la. Saabantewo ye woosii ko i si a la feŋolu dii mennu la, i ye a loŋ wo le mu a baadiŋolu ti. Silaŋ wolu le bi naa ka loo ɲiŋ kalilaa fuloolu la palaasoo to, i fanaŋ ye i kali. Bari الأوليان, wolu si ke moo hawulamaayaariŋ fula ti, i si ke saabantewo baadiŋ fula fanaŋ ti de mennu be a keetaa la. الأوليان. فيقسمان, wolu fuloo fanaŋ si i kali, بالله, Mansa Tallaa la, i be ɲiŋ fo la ko, لشهادتنا, ntolu la seedeyaa niŋ n na kaloo meŋ be a ke la teŋ, أحق, wo le tooɲaayaata, من شهادتهما, ɲiŋ moo fuloolu la kaloo ti. Itolu ye i kali faniyaa le kaŋ de. وما اعتدينا, aduŋ ntolu maŋ daŋ na tambi de, ka a fo ntolu la moo, a ko sani kaboo bi jee le, ntolu le taa mu a ti, m maŋ daŋ na tambi wo kumoo to, tooɲaa la, ŋa meŋ fo wo ɲaa tooɲaa le wo ti. إنا, ntolu, إذا, niŋ ŋa faniyaa le fo n na ɲiŋ kaloo ɲiŋ to ka kaŋo laa ɲinnu la, لمن الظالمين. Woto ntolu fanaŋ bulata tooɲeerintuŋolu jumaloo le kono de. ذلك, Mansa Tallaa ko, ka kaloo murundi saabantewo la keetaalaalu kaŋ, أدنى, wo le sutiyaata, أن يأتوا, puru seedoolu niŋ woosiimoolu ye naa feeroo ke, بالشهادة, seedeyaa diye la, على وجهها, a keeɲaa kaŋ. Niŋ a koyita moo ma ko, niŋ moo ye i woosi nte ye, puru ŋa a la kuwo taamandi teŋ niŋ teŋ, n naata faniyaa ke jee. Niŋ ŋa n kali wo kaŋ, saabantewo baadiŋolu fanaŋ i be naata la le, i ye naa wolu fanaŋ kalindi ka nte la kumoo faniyandi. Woto ate wo moo ɲiŋ niŋ a be kumoo fo la, a be tooɲaa le fo la. Niŋ a ye a loŋ ko nte la kaloo koolaa, doo le bi naa i kali la kisikisiroo koolaa, aduŋ niŋ wo ye i kali, wo la kumoo le be sabati la nte taa ti. Woto niŋ ate fanaŋ be seedeyaa ɲiŋ dii la, a be a ke la tooɲaa le ti. Wo le ye a tinna a ko ذلك, niŋ i ye a je ka kaloo murundi saabantewo la keetaalaalu kaŋ, أدنى, wo le sutiyaata, أن يأتوا, puru seede foloolu niŋ woosiimoo foloolu ye naa feeroo ke, بالشهادة, seedeyaa la, على وجهها, keeɲaa sahiyaariŋo kaŋ. Haa, i be a ke la wo le ɲaa de. أو يخافوا, waraŋ i ye silaŋ, أن ترد أيمان, ko i bi taa kaloo murundi la saabantewo la keetaalaalu kaŋ ne, بعد أيمانهم, i maŋ a je itolu la kaloo koolaa, waati niŋ i te jamfaa baara la. واتقوا الله, ali si silaŋ Mansa Tallaa la, jamfaa baaroo niŋ faniyaa to, واسمعوا, ali si kumoo tululoo ke, ali la ka a lamoyi ka ali yaamari meŋ na, والله, Mansa Kalankewo, لا يهدي القوم, Ala buka moolu kandandi, الفاسقين, mennu keta boosila kannaalu ti, Ala buka i kandandi. Niŋ i faata wo kaŋ de. Haa, ali si a kisikisi, wo mu sartoo le ti. Kaatu atolu le taa mu woosii feŋo ɲiŋ ti. Woto niŋ ali sikata a to, ali a kisikisi, hani ɲiŋ fanaŋ ye kisikisiroo le ti. Biriŋ i ye kisikisiroo ke, i naata kaloo bulandi wo nooma, ko ntolu, n baadiŋo le wasiyee kono kaboo ɲiŋ bi jee le. Aduŋ ŋa kaboo ɲiŋ je le, i ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ye a waafiyaa. I ye i kali ka a koyindi. Yawma, i si luŋo dantee, luŋo meŋ, yajma'u Allahu rusula, Mansa Tallaa be kiilaariyaa moolu bee kafu la ɲoo ma wo luŋo kono, wo luŋ te lundiŋ ti de, wo luŋ ne m be kiilaariyaa moolu bee je la. Ala ye mennu bee kii naŋ duniyaa jaŋ, wo luŋ ne moolu bee be i je la. Yawma yajma'u Allahu rusula. Fa yaqulu, Mansa Tallaa be a fo la, a be a fo la kiilaariyaa moolu la moolu ye ko, maadha, muŋ ne feŋ mu, a be a fo la kiilaariyaa moolu ye, maadha, feŋ jumaa le mu, ujibtum, i ye atolu la kiliroo jaabi ɲaadii le. Ali la mantoolu ye ali la kiliroo jaabi ɲaadii le. Maadha ujibtum. Biriŋ ali ye dantee, ali la moolu ye ali lakurata, i ye ali la kiliroo ɲiŋ jaabi ɲaadii le, i ye a danku ɲaadii le? Wa i la moolu ye. A be ke la itolu ye tasriifoo ti. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wa lanas'alanna al-mursalin. M be moolu ɲininkaa le, i ye kiilaalu kii mennu kaŋ. Biriŋ kiilaalu futata ali ma, i ye dantee, ali ye i la kumoo tululoo ɲaadii le, ali ye a muta ɲaadii le? M be kiilaalu fanaŋ ɲininkaa la, biriŋ ali fanaŋ taata, ali ye dantee ɲaadii le? Ɲininkaaroo be karafu la de. Ite meŋ be Ala fo la moolu ye, i be kiilaa fo la moolu ye, dookuu baa be i bulu, kaatu i be i ɲininkaa la. I ye daawa ke ɲaadii le, ka moolu kili naŋ ɲiŋ diinoo kaŋ, i ye a ke ɲaadii le? Ite meŋ fanaŋ kawandilaalu ka a fo i ye Ala ko kiilaa ko, dookuu baa be i bulu. I be ite fanaŋ ɲininkaa la, biriŋ i ye Ala niŋ kiilaa fo i ye, i ye a muta ɲaadii le? Alikiyaama ɲininkaaroo doroŋ ne bi jee. Alamaa bee jaaboo sooneeyaa la. Maadha ujibtum. Qaalu, kiilaariyaa moolu ko Mansa Tallaa ye ko, laa ilma lanaa, londi maŋ tara ntolu bulu wo kuwo to ko, innaka, ite Mansa Kalankewaa, anta, ite fanfaŋo, allamul ghuyub. Ite le mu kuu maaboriŋolu lonnaa baa ti, kuu wo kuu maabota ite le ka wo loŋ de. Kiilaariyaa moolu ye a loŋ ne wo luŋo to silaŋ, mansa kiliŋ ne be maraliŋ a la. Aduŋ wo ye kuwo bee loŋ ne, wo le ye a tinna jaŋ min baabi tawaadu, i ye i faŋ majii Mansa Tallaa ye, i ko a ye laa ilma lanaa. Biriŋ ntolu taata ŋa n dantee n na moolu ye, i ye n jaabi meŋ na, ite Ala le ye wo loŋ ntolu ye, ntolu maŋ feŋ loŋ wo to. Silaŋ kuwo bee be a faŋo konjolo la, a bee be a bulu. Idh, Isa tumoo dantee tuma la meŋ, qala Allahu, Mansa Tallaa daalita, ya Isa, ko Isa, ite Isa, ibna Maryama, Maryama dinkewo, udhkur ni'mati, n na neemoo finkoŋ, alayka, ŋa neemoo meŋ ke ite Isa ye, wa ala walidatika, aniŋ i wuluulaa musoo fanaŋ kaŋ, wo le mu n naa Maryama ti. Idh, temboo meŋ, a naata neemoo ɲiŋ fasari a ye. A ko, idh, temboo meŋ, ayyadtuka, nte Mansa Tallaa ye ite Isa sembentuyandi, bi ruhil qudusi, nii seneŋo la meŋ keta Jibirilu ti, a be i fee waati wo waati, tukallimu nnasa. Ite Isa ɲiŋ temboo meŋ i ka moolu fanaŋ diyaamundi. Fil mahdi, bamburaŋo kono. A ka a niŋ moolu ka diyaamu biriŋ a be bamburaŋo kono, a deenaani meremma, wo te kundiŋ ti, wo mu kaawa kuu baa le ti de. Mustahilul aada le mu wo ti, tata'allaqu bihi al-qudra. I ye a loŋ ŋa a fo jaŋ, inna Allaha ala kulli shay'in qadiru. Silaŋ Ala la kuduratoo, Ala ka feŋo bee le ke noo. Bari Ala la ɲinoo maŋ bori kuwolu mennu kaŋ, a buka wolu ke. Ala la ɲinoo borita kuwolu meŋ kaŋ, a ka wolu le ke. Ala la ɲinoo borita kuwolu mennu kaŋ, i ka a fo wolu le mustahilul aada, kuwo meŋ buka ke aadoo to, waatoo doolu Ala ka a ke. Kaatuŋ deenaanoo aadata noo, wo buka diyaamu ko. Bari i maŋ a je Isa deenaanoo diyaamuta. Meŋ ye Yusuf seedeyandi ka a fo a maŋ jeenoo ke, deenaanoo le mu, a diyaamuta. Yoo, Ala ye deenaanoolu diyaamundi le ɲiŋ duniyaa kono. Aduŋ aadatan deenaanoo buka diyaamu. Bari waatoo doolu Ala la laɲinoo ka bori wolu kaŋ ne. Bari puru Ala ye Ala doo dedaa, Ala la laɲinoo buka bori wo kaŋ. Wo mu mustahilul mumtani. Wo kumandiyaata Ala hakkoo ti le, a buka Ala doo dedaa. A si feŋo bee ke, bari Ala la laɲinoo maŋ bori wo kaŋ. Ala ka ke kiliŋ dammaa le ti de. Tukallimu nnasa, i ka moolu diyaamundi, fil mahdi, bamburaŋo kono, i deenaani meremma, wa kahla, aniŋ i keemendimmaa fanaŋ, wo le mu mujizaatoo ti. I be kumoolu fo la moolu ye, deenaanoo la diyaamoo mu irhaasoo le ti, wo mu landa farasa kuu baalu le ti, kaawa kuwolu le wolu ti. Wa idh, aniŋ tuma la meŋ, allamtuka alkitaba, ŋa i londindi safeeroo la, wal hikmata, aniŋ kiitiyolu, wat tawrata, aniŋ Tawraatoo, wal injila, aniŋ Injiiloo. Biriŋ a ko a ye a la neemoolu tentu, a ye neemoo meŋ ke ate ye aniŋ a baa ma, silaŋ wo neemoolu a naata wolu le fasara teŋ. Isa ɲanta wolu tentu la le. Wa idh, aniŋ temboo meŋ, takhluqu, ite Isa ka dedaaroo ke, mina ttini, ka bo potoo to, i ka feŋ dedaa jee, ka hay'ati ttayri, meŋ ka munta kunoo la alihaaloo be ɲaameŋ, bi idhni, nte Mansa Kalankewo la duɲoo kaŋ. Fatanfukhu, ka feeroo ke, fiha, wo potoo ɲiŋ kono, fatakunu tayran, a ka ke kunoo ti meŋ be tii la foɲoo kono, bi idhni, nte Ala la duɲoo kaŋ. Wa tubri'ul akmaha, finkintewolu meŋ nene maŋ duniyaa je, ɲaalu i ka i ɲaalu jeerindi, wal abrasa, aniŋ bala jawtiyelu, bi idhni, nte Ala la duɲoo kaŋ, kaatu wolu mu kuuraŋ jarabaloolu le wolu ti, jaaroo maŋ diyaa, bari Isa fele a ka i bee kendeyandi. Wa idha, aniŋ tuma la meŋ, tukhrijul mawta, i ka saayaa furewolu fintindi i la kaburoolu kono, i ka i balundi, bi idhni, n na duɲoo kaŋ. Ɲiŋ niŋ a ye meŋ wo meŋ fo, a si a fo n na duɲoo kaŋ, kaatu a la kiiliyaata a la Alayaa to le de. A ka munta Isa ka ɲinnu meŋ wo meŋ ke, bi idhni, n na duɲoo kaŋ doroŋ, n na duɲoo kaŋ doroŋ. Niŋ a maŋ duɲaa, feŋ ke noo la ɲinnu kono. Woto Isa maŋ ke Ala ti, a maŋ ke Ala diŋ ti. Ite ka kuwo ke meŋ na yaamaroo niŋ a la duɲoo kaŋ, wo le sawoo be wo kuwo to ite ti. Haa, kaatu ite te a ke la fo niŋ wo ye yaamaroo dii. Woto wo le sawoo bi jee de. Haa, bi idhni. Wa idh, aniŋ temboo meŋ, kafaftu bani Israila, ŋa Bani Israiloolu muta, anka, ite Isa ma, biriŋ i hamenta ɲiŋ na puru ka i faa, idh ji'tahum, temboo meŋ i ye naa feeroo ke itolu kaŋ, bil bayyinati, daliila koyoolu la. Fa qala alladhina, moolu ye fooroo ke, kafaru, mennu kaafiriyaata, minhum, itolu kono, in hadha, i ko Isa ye niŋ ɲiŋ meŋ naata a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, illa sihrun, fo koritewo doroŋ, mubin, i maŋ a je meŋ be bankeriŋ. Woto niŋ Isa niŋ koritewo le naata, wo ka muŋ ne fasari? Isa fanaŋ mu koriteelaa le ti. Baawo koriteelaa wo le niŋ koritewo ka naa. Illa sihrun mubin. Wa idh, Isa tumoo dande tuma la meŋ, awhaytu, Mansa Tallaa ko ŋa wahiyoo kii, ilal hawariyina, ka taa hawariyinoolu kaŋ, wo leŋ Isa maakoyirilaalu ti, an, n ko i ye ko, aminu, ali liimaaniyaa, bi, nte Ala faŋo la, wa bi rasuli, aniŋ n na kiilaa meŋ keta Isa ti. Qalu, Isa la maakoyirilaalu ko, amanna, ntolu fanaŋ liimaaniyaata le, washhad, Mansa Tallaa i si seedeyaa, bi annana, ko ntolu wo de, muslimuna, ntolu mu misilimoolu le ti. Haa, wo le mu moo kalisariŋolu ti aniŋ moo kendoolu ti Ala moolu kono, wo hawariyinu. Silaŋ Ala ko a ye wahiyoo kii wolu kaŋ. Aduŋ wolu maŋ ke annabiyomaa ti de. Bari a maŋ wahiyoo kii wolu faŋo kaŋ mubashara. A ye kumoo fo Isa le ye, Isa ye a fo wolu ye. Wo le ye a tinna a ko a ye wahiyoo kii kaŋ doroŋ. Wa awha rabbuka ila nahli. Ɲiŋ kumuriŋo meŋ ka liyee dadaa, Ala ko a ye wahiyoo le kii a kaŋ. Puru a si liyee dadaa, a si buŋolu kono dulaalu muta aniŋ yiroolu, a si jee le muta a la buŋo to, a ka liyee dadaa jee. Fo kumuriŋo ɲiŋ mu annabiyomoo le ti baŋ, meŋ ye a tinna Ala be wahiyoo kii la a kaŋ? Hani, wo siifaa ka ke wahyu ilham. Komi wahiyoo meŋ mu a ti lalhamundiroo le mu, Ala si a lalhamundi a ye a londindi, kuu kaari dadaa teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ. Bari wahiyoo wo ka jii annabiyomoolu le kaŋ aniŋ kiilaariyamoo. An aminu, ko ye ali liimaaniyaa, bi, nte Ala la, wa bi rasuli, aniŋ n na kiilaa la Isa. Qalu, hawariyinoolu ko, amanna, ntolu liimaaniyaata i fuloo bee la le, washhad, i si seedeyaa, bi annana, ko ntolu, muslimuna, ntolu mu misilimoolu le ti. Idh, Isa tumoo dande tuma la meŋ, qala al hawariyuna, Isa la wo joŋ kalisariŋolu ye fooroo ke, ya Isa, ite Isa, ibna Maryama, i ko a ye Maryama diŋo. Jamaa jamaa niŋ ŋa too fo Alkuraanoo daameŋ doroŋ, i si a baamaa too fo jee, Maryama diŋo. Isa, Maryama diŋo. Isa, Maryama diŋo. Aduŋ sariyaŋo to, ntolu la diinoo to, baawo ɲiŋ Alkuraanoo jiita n na annabiyomoo le kaŋ. Ntolu la annabiyomoo la sariyaŋo to, musoo ɲanta maabo la le. A too maŋ ɲaŋ na foo baa la jamaa kono, a jaatoo maŋ ɲaŋ na finti baa la jamaa kono. Silaŋ Mansa Tallaa faŋo fele a ka musoo mankutu Alkuraanoo kono, meŋ mu n na Maryama ti. Daliili jumaa? Puru mennu ko Ala la musoo le mu Maryama ti, i si a loŋ i maŋ tooɲaa fo. Kaatu moo hadamadiŋ kundaa, moo meŋ na mooyaa kamalita, a be ka tu la siila dulaalu to doroŋ, ka a la musoo too fo moolu ye doroŋ, moo kamaliriŋo buka a ke. Meŋ na mooyaa kamalita, wo buka wo ke. Haa. Yoo, wo le ye a tinna Maryama too siyaata Alkuraanoo kono, puru a si koyi moolu ma ko, a maŋ ke Ala la musu ti, a la joŋ dammaa le mu a ti. I ko a ye, hal yastati'u rabbuka, a fo dii Maariya be ɲiŋ noo la le baŋ, an yunazzila alayna, puru a ye jindiroo ke ntolu kaŋ, minas sama, ma'idatan, domori miraŋo la, minas sama, ka bo naŋ saŋo santo. Qala, Mansa Tallaa ko i ye ko, Isa ko i ye ko, ittaqullaha, ali sila Ala la ɲiŋ landa farasa kuubaalu ɲiniŋ kato, in kuntum, saratu niŋ a tara atolu keta, mu'minina, liimaaniyaa moolu ti. Qalu, i ko Isa ye ko, nuridu, Ntolu be lafi la n na ɲiŋ ɲininkaaroo to, an nakula puru ŋa domoroo ke, minha, ka bo wo domori miraŋo to, niŋ a jiita n kaŋ naŋ, wa tatma'inna qulubuna. N sondomoolu fanaŋ si sabati dankeneyaa si bambaŋ jee, wa na'lam, n si ɲiŋ fanaŋ loŋ ko, qad saddaqtana, i ye meŋ bee fo n ye tooɲaa le mu Ala la kuwo to aniŋ i la annabiyomayaa to, n si wo loŋ. Wa na'lama an qad sadaqtana. Wa nakuna, i si a je ntolu si tara fanaŋ, alayha, wo domori miraŋo ɲiŋ kaŋ, mina shahidina, seedoolu jumaloo kono ka a jiita naŋ santo le. Isa ko i ye bisimilla, n batu ŋa duwaa ke. Qala Isa, Isa ko wo le ɲaama, ibnu Maryama, Maryama dinkewo, Allahumma, ite Ala, Rabbana, ite n daalaa Mansoo. A ye tawassuloo ke bi uluhiyatillahi wa bi rububiyatihi. Allahumma Rabbana. Ite Ala meŋ keta m bee batu mansoo ti, wo leŋ Allahumma ti. Rabbana, aniŋ ite meŋ keta m bee daalaa mansoo ti. Ahaa. A ye Ala kumandi ɲiŋ sembe fuloo le la de. Anzil, m be daani la sijindiroo ke, alayna, ntolu kaŋ, ma'idatan, domori miraŋo jindi n ye naŋ, mina samai, ka bo naŋ saŋo santo, takunu lana idan. A be ke la n ye feetoo ti, m be kari la meŋ juura la, m be a warandi la, li awwalina, ntolu mantoo foloolu ye, wa akhirina, aniŋ mennu bi naa ntolu koolaa mantoo labaŋolu to. Wa ayatan, i si a je kaawakuwo fanaŋ ti, minka, ka bo ite Mansoo faŋo bulu, nte la annabiyomayaa kaŋ, warzuqna, Mansa Talla, m be daani la i ye n harijee ɲiŋ miraŋo la, wa anta, ite Mansa Kalankewo faŋo, khayrur raziqina, ite le mu harijeerilaalu bee kayiramaa ti. Duwaa jaabita. Annabiyomoolu niŋ i ye Ala daani doroŋ a ka a ke le. Likulli nabiyyin da'watun mustajabatun, wa Ahmadu yabdu fi shafa'atihi al-fadlu. Bini bo tiye ye wo fo le de. Annabiyomoo annabiyomoo duwaaraa be a bulu, Ala ye meŋ bee jaabi. Bari ntolu la annabiyomoo la kuwolu la timmoo, wo bee bi taa lankenema la alikiyaama le de, wo loŋ ne i be Ala duwaa jaabi la baake. Duniyaa jaŋ i ye Ala duwaa jaabi la, alikiyaama kuwo be timma la. Wo leŋ ka Ala daani shafa'atoo la mantoolu ye. Duwaa jaabi baa le wo ti de. Qala Allahu, Mansa Talla ko, wo tuma ye Isa la duwaa jaabi, a ko a ye, inni, nte, munziluha waraŋ munazziluha, qira'atoo doolu to, nte le mu ɲiŋ domori miraŋo jindilaa ti. Alaykum, atolu kaŋ, faman yakfur, bari moo wo moo taata kaafiriyaa, ba'du, domori miraŋo ɲiŋ na naa koolaa, minkum, atolu kono, fa inni, nte Mansa Kalankewo, u'adhibuhu, m be wo maarii yankankati la, adhaban, yankankatoo la, la u'adhibuhu ahadan, n te moo kiliŋ yankankati la wo la, minal alamina, daafeŋolu kono de. A ye a koyindi i ma le de. I maŋ a je, a ka meŋ fo, la tas'alu an ashya, ali ka kari kuwolu bee ɲininkaa. Yoo, a be ɲiŋ siifaalu le. Niŋ a kuwo taata ɲininkaa, niŋ a taata naa doroŋ, i buka a taamandi noo komi a ɲanta ke la ɲaamiŋ. A fele wolu doolu naata yelema suloolu ti aniŋ seewoolu ti. Kaatu biriŋ a naata doo ko, hee, Isa ye magic le taamandi jaŋ, a ye koritewo le taamandi. Silaŋ muŋ ne ye ali duŋ ɲininkaaroo? Wa idh, Isa tumoo dante tuma la meŋ, qala Allahu, Mansa Talla ye fooroo ke. A ko a ye fooroo ke. A ka munta li tahaqquqi wuqu'ihi. A bi naa ɲiŋ meŋ fo la, a fooroo te baayi la, baawo alikiyaama le mu a be a fo la. Bari alikiyaama maŋ sii foloo, Ala ka a fele a ye fooroo ke Isa ye ne. Yoo, ite le ko moolu ye ko, ali n niŋ m baamaa muta, ali ye n ke batu mansoolu ti. Alikiyaama le mu Ala be Isa ɲininkaa la wo la, aduŋ alikiyaama maŋ sii foloo. Bari Ala fele a ko a ye a fo Isa ye ne. Muŋ na a ko a ye a fo a ye ne, kaatu a foo te baayi la. Wo le ye a tinna a ye a ke kuu ti doroŋ meŋ keta. At-ta'bir anil mustaqbal bi lafzil madi. Ay, wa li tahaqquqi wuqu'ihi. Wo le faŋo mu de. A ko, ya Isa, ite Isa, ibna Maryama, Maryama dinkewo, a anta, yoo ite. Wo le mu wo ti de, a anta, yoo ite faŋo. Qulta linnasi, Isa ite le ye fooroo ke moolu ye, ittakhidhuni, ko i ye ali nte Isa muta, wa ummiya, niŋ m baamaa, ilahayni, batu mansa fula ti. Nasaaraalu maŋ a ke kuu de. A ka munta ɲiŋ ɲininkaaroo meŋ be dii la Isa la jaŋ, puru ka nasaaraalu la kumoolu faniyandi, kaatuŋ Isa maŋ ɲiŋ fo i ye. Moo nooma saatalaalu la Ala sookoo, wo maŋ ɲaŋ na a tinna i ye bula nooma saata moo ɲiŋ na i ye a neŋ. Jaŋ mu wo daliiloo le ti. Nasaaraalu la a fo ko Isa mu Ala diŋo le ti. Fo wo le ɲanta a tinna ŋa Isa neŋ baŋ? Hani ko, kaatuŋ Isa maŋ wo fo nasaaraalu ye. Kiilaa maŋ ntolu kaafiroolu la soto i kono. Fo wo le ɲanta a tinna ŋa kiilaa neŋ baŋ? Hani ko, kaatuŋ kiilaa maŋ a fo i ye ali kaafiriyaa. Woto dindiŋolu be ɲiŋ Siriŋ Tuubaa ɲolu meŋ neŋ kaŋ, i be moo baalu neŋ kaŋ teŋ, ko bidaŋolu be wolu yaa. Fo wolu le ye wo yaamaroo dii i la moolu la baŋ? Hani wolu la moolu, misaali fee, i be Ala sookoo le la, fo wolu le ye wolu yaamari wo la? Nooma saata moo la tiɲaaroo kana a tinna a be meŋ nooma, i ye bula wo la, a ye a tara i maŋ wo la hayaatoo loŋ, i maŋ feŋ loŋ wo la baluwo to. Wo te wo la baaroo ti. Yoo. Wo kana a tinna ŋa bula Isa la de, kaatu Isa maŋ a fo nasaaraalu ye. Kiilaa maŋ ntolu, kaafiroo meŋ be wolu kono, fo moo le ye wo kontoŋ. N bemba Adama maŋ annabiyoo moolu ti, aduŋ jelu le kaafiriyaata? Aduŋ jelu le kaafiriyaata? A anta, yoo ite Isa, qulta linnasi, ite le ko moolu ye ko, ittakhidhuni, ali nte muta, wa ummi, n niŋ n baamaa, ilahayni, batufeŋ fula ti, min dunillahi, ali ye Ala tu jee, wo te Ala ti de, nte niŋ n baamaa le mu Ala ti. Isa, ite le ye wo fo moolu ye baŋ? Qala, Isa ko Mansa Tallaa ye, subhanaka, seneyaa be ite Mansoo ye, i seneyaata naasi mankutoo la, i seneyaata fulaŋo la, i seneyaata deŋ-ɲoo la, subhanaka, seneyaa be i ye. Ma yakunu, a maŋ ɲaŋ doo to, niŋ a si tara li nte Isa ye, an aqula ma, puru ŋa feŋ fo n neŋo la, laysa li bihaqqin, meŋ fo maŋ ke n ye tooɲaa ti, wo maŋ ɲaŋ nte Isa ye de. In kuntu, nte Isa keta, qultuhu, nte le ŋa ɲiŋ fo n na moolu ye ka a fo i ye ali n niŋ n baamaa muta Ala fula ti, faqad alimtahu. Wallahi, Mansa Kalankewo, ite ye wo kuwo loŋ ne, i ye a tooɲaayandi. Ta'lamu ma, ite ka feŋo bee loŋ ne, nte ka meŋ maabo, fi nafsi, n sondomoo kono, wala a'lamu, nte Isa mu jondiŋ ne ti m buka londiroo ke, ma, feŋo la, fi nafsika, meŋ be maaboriŋ ite Mansoo la londoo niŋ i la semboo to, nte buka wo loŋ de. Bari feŋ wo feŋ be nte sondomoo kono, ite Mansa Tallaa ye wo bee loŋ ne. Innaka, ite Mansa Kalankewo, anta, ite faŋ-faŋo, allamul ghuyub, ite le mu kuu maaboriŋolu lonnaa baa ti, feŋ wo feŋ be maaboriŋ i ye a loŋ. Ma qultu, nte maŋ feŋ fo, lahum, n na moolu ye, illa ma, fo feŋo doroŋ, amartani, ite ye nte yaamari, bihi, meŋ futa n doo la ŋa wo le fo i ye, wo le duŋ mu muŋ kuu ti, wo le ɲiŋ ti. Ani'budullaha, ali Ala batu, rabbi, wo le mu nte Isa Maarii ti, aniŋ daalaa Mansoo, wa rabbukum, aniŋ ali Maarii. Wa kuntu alayhim shahida, nte keta seede le ti n na moolu kaŋ biriŋ m be baluuriŋ i kono, n keta seede le ti i kaŋ de, m be i la kuwolu koroosi la, niŋ i ko i be feŋ fo la meŋ maŋ beteyaa, n ka i fatandi a la, m be i yaamari la, m be i fatandi la. Wa kuntu alayhim shahida, nte keta seede le ti itolu kaŋ. Ma dumtu fihim, biriŋ m be duumariŋ i kono, falamma tawaffaytani, bari biriŋ ite Mansa Tallaa ye nte Isa sika itolu kono ka n samba santo, kunta anta, ite keta ite Ala faŋ-faŋo, arraqiba, tankarilaa niŋ koroosirilaa baa ti, alayhim, n na moolu kaŋ. Qabadtani birraf'i ila samai, wo le ɲiŋ ti tawaffaytani, biriŋ i ye n muta ka n wulindi ka n samba santo, kunta, ite keta, anta, ite faŋ-faŋo, arraqiba, ite le mu tankarilaa niŋ koroosirilaa ti, alayhim, itolu kaŋ de. Wa anta, aniŋ ko ite Mansa Kalankewo, ala kulli shay'in, feŋo bee kaŋ, shahid, ite le mu seede niŋ kalamutarilaa ti kuwo bee la kewo. In tu'adhibhum, Mansa Tallaa, niŋ i ye n na moolu, i ye i yankankati mennu sabatita kaafiriyaa kaŋ itolu kono, fa innahum ibaduka, itelu la joŋo mu i ti de. Aduŋ moo doo la joŋo meŋ diyaata a ye, i be wo le ke la a la, i annabiyoo moo la balafaa je la hani bii de. In tu'adhibhum fa innahum ibaduka. A maŋ a fo Ala ye, in tu'adhibhum fa innahum mustahiqquna bidhalik. A maŋ a fo a ye niŋ i ye i yankankati, i ɲanta i yankankati la le, n ko i tawuta le. Hani i ye meŋ fo, a kaafiriyaa kumoo warata ɲaa wo ɲaa, bari hani jaŋ Isa be lafiriŋ ɲiŋ ɲininkaari dulaa to a niŋ Ala teema, a be lafiriŋ niŋ i ko a la moolu tuubita nuŋ. Haa, wo le ye a tinna a ko Ala ye niŋ i ye i yankankati, itelu la joŋ mu i ti de. Haa, aduŋ moo doo i taa mu feŋo meŋ ti, meŋ diyaata i ye, i ka wo le ke wo to. Haa, balafaa be a la kumoo to hani saayiŋ. A maŋ kamfaa ke jee. Ka a fo a ye niŋ i ye i yankankati, i ɲanta a ke la le, n ko i tawuta le. Hani niŋ i ye i yankankati de, itelu la joŋo mu i ti. Haa, fa innahum ibaduka. Wa in taghfir lahum, hani bii niŋ i yamfata i ye i la junuboolu fanaŋ na, fa anta, ite Mansa Kalankewo, fa innaka, ite Mansa Kalankewo, antal azizu, ite le mu korebali kuu la Mansoo ti, al hakim, ite le mu tobendirilaa ti. Niŋ i ye i la junuboolu fanaŋ kafari i ye, niŋ i se wo fanaŋ ke noo le, kaatuŋ i buka kori kuu la, aduŋ i la baaroo fanaŋ bee ka beteyaa. I maŋ a je. Wo bee puru a ye yamfa i ye doroŋ. Bari silaŋ woto mu dulaa le ti, yamfoo buka ke woto. A ko ko alkiyaama, hani, yamfoo be ke la janniŋ i bi taa woto. Niŋ i futata woto, yamfoo buka ke woto. Wo le ye a tinna yamfoo waatoo tambita silaŋ de. Niŋ meŋ be baaroo ke la, a ke duniyaa jaŋ, i ye a ɲiiɲandi, mennu keta i bulu tiɲaaroo to, i ye muruŋ Ala kaŋ, i ye a daani yamfoo la, janniŋ i niŋ a be beŋ na. Hani duniyaa jaŋ faŋ, niŋ i taata i bulata niiboo kono doroŋ, Kiilaa ko, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugharghir. Mansa Tallaa ka joŋo la tuuboo muta, maadaama a maŋ duŋ saayaa siiroo kono. Niŋ i taata fo i dunta niiboo kono silaŋ, silaŋ tuuboo waatoo banta le. I se wo sii ɲaa wo ɲaa, i buka i danku. I maŋ a je kaafiroolu ko alkiyaama tuuboo buka muta woto, biriŋ i futata alkiyaama, رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. Biriŋ i ye a yankankatoo je ko Ala ye ko, Maarii, niŋ i la malaayikoolu, ali n murundi duniyaa ŋa ali daani. A doo be a to n kunto sutiyaata meŋ to baara kendoo to, n bi taa dedaa kuu le la ŋa a ke. Ala ko hani. I niŋ duniyaa muruŋo teema silaŋ sootewo le be wo to, duniyaa te muruŋ noo la kotenke. Aaya doo taa ko, ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه. Hani i ye i murundi duniyaa, i ye i fatandi kuwo meŋ baaroo la, i bi taa wo le ke la. Niŋ furewo, hadamadiŋo faata, misaali fee, a la hake be mennu la, a ye kuu ke mennu la, a ye meŋ neŋ, a ye meŋ na naafulu tiɲaa. Balafaa kaŋ silaŋ baa ate niyo bota, i si a fo yamfata a ye. Niŋ i ko yamfata a ye, silaŋ a banta, junuboo banta. Bari ate faŋo ye junuboo meŋ ke, wo tuuboo ye ate daŋ ne, kaatu ate faata le silaŋ. Bari moolu la mennu be a la, wolu maŋ faa foloo, wolu be baluuriŋ ate la saayaa koolaa, niŋ wolu ko yamfata a ye, Ala ye wo yamfoo muta. Haa. Bari meŋ be ate faŋo niŋ Ala teema, haa, silaŋ wo tuuboo ye a daŋ ne. Moolu dammaa teema. Niŋ doo banta, doo be baluu. Wo ka kafari noo le. Bari i niŋ Ala teema. Hani. Aduŋ alkiyaama. Moo fuloo ye ɲoo tooɲee. Ye ɲoo tooɲee. Haa. Niŋ doo taata, bayiri wo la wote, ko kena kote. Bari saayiŋ nte boyi ko yamfata. Saayiŋ ate meŋ taata duŋ, a meŋ taata. Haa. A ye i tooɲee, ate faata. A ye ite meŋ tooɲee, ite be baluuriŋ. Wo le mu ɲininkaaroo ti. Komi ali bee ye ɲoo tooɲee. Ali bee ye junuboo, ali bee ye kuu ke ɲoo la, diinoo maŋ lafi meŋ na. Silaŋ ate fele a faata. Ite be kooma. Ite ko ate ye meŋ ke nte la, yamfata a bee la le. I ye a je le. Ate ye meŋ ke ite la, ate saabante wo, ite yamfata. Ite ye meŋ ke ate la, silaŋ wo alikiyaama le wo bi taa koyi la jee. A ko baa ate te a fo noo la a yamfata le. Silaŋ niŋ alikiyaama taata wula, ate ko ate maŋ yamfa, bituŋ i be ate hakoo taa la ite bulu le. A ko, haa, i be ate hakoo taa la ite bulu le. Haa. Haa. Aduŋ kuu foloo foloo meŋ Ala be a kontiboo la alikiyaama, joŋolu la baaroolu kono, wo le mu yele kuwo ti. A ko, hadamadiŋolu dammaalu teema. Ala be kiitii la meŋ na n dammaalu teema na, i ye a loŋ n niŋ ate teema saloo. أول ما يحاسب به العبد من عمله الصلاة. Joŋo la baaroolu siyaata ɲaa wo ɲaa, alikiyaama i be a ɲininkaa la kuu foloo foloo meŋ na jee, wo le mu sali waati luulu, a ye a ke ɲaadii niŋ Ala teema. N dammaalu teema i be ɲininkaa la kuu foloo meŋ na jee, wo le yeloo ti. Muŋ ne ye a tinna i ye kaari yeloo boŋ? Wo le mu kuu foloo ti meŋ be ɲininkaa la joŋolu teema. Wo le a tinna moo faalaalu si i hakkiloo tu de. Haa. Haa. I be i hakkoolu taa la ɲoo bulu de. Puru i niŋ ate teema. A ye a tara ite la hakkoo be ate la. Haa. Yoo, silaŋ biriŋ ite ko i yamfata ate ye, a daa fele ite la meŋ be ate la, fo ate yamfata ite ye, i maŋ wo loŋ. Kuwo meŋ dunta ali teema wo ɲaa, fo a keta hake kuwo ti ali teema. Tuuboo se i ye i hakkiloo tu wo ɲoŋ baaroo to, janniŋ i fanaŋ niŋ Ala be beŋ na. I ye duwaa siyandi ate saabante wo fanaŋ ye baake, fo a taata daameŋ Ala si jee dii a la. I ye naa i hakkiloo tu wo problème siifaa meŋ dunta ali teema, i faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu hakkoo le ti, Ala maŋ lafi a la, wo ɲoŋo kana baara i bulu koteke. Niŋ i silata Ala la wo kaŋ, a doo be a to, Ala la balafaa be laa la i fanaŋ kaŋ. Haa. Wo mu yaamaroo ti jee de. Alikiyaama be duu la de. Jee be duu la. I ye a loŋ ɲiŋ meŋ ka saata teŋ taaliŋo teŋ. Aduŋ Alkuraanoo ko لكل نبإ مستقر. Kibaari wo kibaari niŋ Ala le ye a fo ali ye Alkuraanoo kono, keluŋo be wo kibaaroo la. A buka baayi de. Joŋolu ntolu si feŋ fo, ŋa a baayi, si feŋ fo, bari Ala ye feŋ wo feŋ fo jaŋ, a be a bee ke la le fo a ye koyi le. Haa. Haa, a bee be ke la le. Haa, feŋ wo feŋ Alkuraanoo ye a fo, a bee be ke la le. Alikiyaama, haa. Wo le ye a tinna janniŋ a luŋo ka sii, a ye yaamari baake, a ye a koyindi n ma n ɲanta maa la ɲaamiŋ. I si a je, jee si beteyaa. Kaatuŋ Ala la mansayaa warata le puru ka hadamadiŋo jani. A maŋ moo faŋo dedaa wo kamma. Wo le ye a tinna a la balafaa saa, i maŋ a je niŋ i ye kuu jawoo hami i ko i be a ke la. Bari i maŋ naa a ke. I ka baraajoo safee i ye. Niŋ i ye a ke, i ye junube kiliŋ safee i ye. Niŋ i ye kuu kendoo hami i ko i be a ke la, i maŋ a ke, i ka baraajoo safee i ye. Niŋ i ye a ke, i ye baraaji 10 safee i ye. Woto baraajoo ɲanta siyaa la junuboo ti le ko. Aniŋ kiliŋ kiliŋo. Baraajoo ɲanta siyaa la junuboo ti le. Yoo, bari moolu ka Ala kamfandi le de. Moolu ka Ala kamfandi le. Min to? وهو على كل شيء قدير. Maŋ futa. Ahaa, أنت العزيز الحكيم. Ahaa. قال الله, Mansa Tallaa daalita, a ko, هذا يوم, ɲiŋ luŋo, luŋ jumaa wo le mu alkiyaama loo luŋo ti, alkiyaama kotoo meŋ ti Mandinka kaŋo to wo le loo luŋo. Alkiyaama, wo le loo luŋo. Balansoolu be loo la, daafeŋolu be loo la, siikuu te jee de. I ye a loŋ siyo sutiyaata buuɲaa le la aniŋ laa. Bari i ye tara looriŋ duu sawoo nte, wo le dooyaa ti. Haa. I be looriŋ i siŋo la, aduŋ i sawoo maŋ tara wo loo to. Silaŋ dooyaa i be wo le kono. Aduŋ daafeŋo bee be tara la wo le ɲaama fo janniŋ kontoo be bo la. Puru bee se a loŋ ko silaŋ tooɲaa luŋo le siita. Niŋ Alkuraanoo ko يوم القيامة, loo luŋo. Alkiyaama loo luŋo mu wo le ti de. Haa, i ka a londi le. Yoo. I ka a londi le de. قال الله, Mansa Tallaa ko, هذا يوم, ɲiŋ luŋo, ينفع الصادقين, tooɲaa foolaalu, a be tooɲaa foolaalu nafaa la, صدقهم. I la tooɲaa foo be i nafaa la. Haa. I ye a je silaŋ wo tooɲaa foolaalu meŋ tooɲaa foo be i nafaa la, Eesa faŋo be wo moolu kono. Kaatu Eesa ye meŋ bee fo Ala ye, ite mu na tooɲaa nte baŋ, a la ɲiŋ fooroo be a nafaa la le. Woto moo wo moo mu siddiqoo ti, i mu tooɲaa foolaa baa ti, i ka tooɲaa le tooɲaayandi, luŋo bi naa, duniyaa jaŋ i ka tooɲaa fo le i ye toora. I se toora hani Ala bi naa tooroo ɲiŋ bondi la i kaŋ. Bari alkiyaama tooɲaa foolaalu la tooɲaa be i nafaa la le. Wo le la annabiyomoo ye i yaamari baake, kiilaa mantoolu, a ko n se n fata faniyaa, a ko n se a kata baake n kari tooɲaa fo. Kaatu tooɲaa foo baa ka moo kandandi kuu kende baaroo le kaŋ. Kuu kende baaroo ka moo kandandi ka i dundi arajana. Moo te i dahaa la a be tooɲaa fo la, a be tooɲaa kuwolu kerekere la, fo labaŋo malaayikoolu se a too safee Ala ye a ko kaari mu tooɲaa foolaa baa le ti. Hani a fintita malaayikoolu se a fo ɲoo ye ko siddiqoo fele a bi taa, tooɲaa foolaa bi taa. A ko bari ali se fata faniyaa foo fanaŋ na. Kaatu faniyaa ka moo samba kuu kuruŋ baaroo le kaŋ. Kuu kuruŋ baaroo ka moo samba jahannama le. Moo te i dahaa la a be faniyaa fo la, a be faniyaa kuwolu kerekere la, labaŋo i be a too safee la Ala ye a ko kaari mu wulu kabaani baa le ti. حتى يكتب عند الله كذاب. Kaari ɲiŋ mu wulu kabaani baa le ti. Niŋ hadamadiŋo taata ɲiŋ na, fo labaŋo malaayikoolu ye a too ke kazzaabu ti. Silaŋ dookuwo be wo bulu de. Haa. Faniyaa maŋ bete de. A te a fo noo la kaatu silaŋ, ate futata kuwo dandulaa le to. ينفع الصادقين صدقهم. لهم, a be wolu ye, جنات, arajanoolu be i ye, تجري, a ka bori, من تحتها, meŋ loobuŋolu niŋ a yiroolu koto, الأنهار, daloolu ka bori jee. خالدين, i be duuma la le, فيها, wo arajanoo ɲiŋ kono, أبدا, bureyi. Alamaa Ala ye m bee dundi wo moolu kono. خالدين فيها أبدا. I ye duŋ arajana, i ye tuutuulaa la jee, kuu maŋ diyaa wo ti. I maŋ a je arajana diŋolu aayoo doo ko, لا يبغون عنها حولا. Arajana diŋolu faŋo te lafi la ɲiŋ na ka a fo Ala ye jaŋ i ye m pasi le n sawundi dulaa doo to. Neemoo meŋ be tara la jee, i faŋo te soŋ na i ye bo jee. Aduŋ luŋ wo luŋ, wo luŋ ne i ka jee kanu kunuŋ ti. Haa, wo le mu خالدين فيها أبدا, wo le a na mennu ɲaamenta wolu ka jee le ɲini de. Haa, duniyaa ɲini, i ye alkiyaama ɲini. Bari duniyaa ɲinoo kana i fondi alkiyaama. ولا تنس نصيبك من الدنيا. Duniyaa fisamanteyaa le ɲini, a kuu baalu ɲini, bari a bee tara laariŋ diinoo kaŋ. Niŋ wo keta i be jaŋ soto la, i ye jana soto. Haa, jaŋ ɲinoo kana jana tiɲaa i bulu. Hani toolewolu buka je. Ye moo, ko wo le ye a tinna kaafiroo bee mu toolewolu, Ala ye toolaa sufahaawolu la. Niŋ meŋ maŋ ɲaameŋ ate arajanoo ɲini la. Haa. رضي الله عنهم, Mansa Tallaa duɲata wo arajana diŋolu ma le i la baara kende kewo saabu la, ورضوا, i fanaŋ duɲata, عنه, Mansa Tallaa la baraajiriloo ma. A ye meŋ dii i la, i faŋo ye a loŋ ko tooɲaa la. ذلك, Mansa Tallaa ko, wo alihaaloo, wo arajana dundiroo meŋ je teŋ, الفوز, wo le mu gaɲewo ti, العظيم, gaɲewo meŋ warata baake. لله ملك السماوات. Mansa Tallaa ko sanfata woorowuloo, a mara mansayaa be Ala le ye de, والأرض, aniŋ bankoo, i maŋ a je ate le ka sanjoo jindi, ate le be senefeŋolu falindi la, woto ولله ملك السماوات والأرض. Sanfata woorowuloo niŋ bankoo mara mansayaa be Ala le ye. وما فيهن, aniŋ meŋ be wolu kono, daafeŋolu to, وهو, ate wo mansa kalankewo meŋ be maraliŋ ɲinnu la, على كل شيء, kuu wo kuu kaŋ kewo, قدير. Ala mu kututayilaa le ti, aniŋ noolaa kuwo bee la. Ala maŋ ke la sooroo ɲiŋ na yaamaroolu muta la, a la fatandiroolu, Ala maŋ jamfa la wolu la. N sabaabuta meŋ na jee, Alamaa Ala ye m baraaji wo la. N maŋ meŋ fo kuu jooyaa naasoo kaŋ, Alamaa Ala yamfa la n ye wo la. Suratul An'am. Beeyaŋolu la kumoo finkoŋo sooroo wo le ɲiŋ ti, a fanaŋ jiita kiilaa ɲiŋ maa kaŋ ne janniŋ a ka bayiŋ bayiŋ. Woto ɲiŋ sooroo mu makiya le ti de. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد. Mansa Tallaa ko tentoo niŋ kamali mankutoo, Lillahi, a be kerekereriŋ Mansa Tallaa dammaa le ye, alladhi, Mansoo meŋ, khalaqa samawati, meŋ ye sanfata woorowuloo misaalintande daa, wal arda, aniŋ banku fata woorowuloo, a ye bee misaalintande daa, wa ja'ala zulumati, a naata dibifiŋolu fanaŋ dedaa, wan nur, a ye nooroolu fanaŋ dedaa. A ye bee dedaa de. Summa alladhina, wo koolaa moolu mennu, kafaru, i kaafiriyaata ɲiŋ daliiloolu bee la sabatoo koolaa, bi rabbihim, i Maariyo ma, ya'diluna, i ka jalaŋolu kaaɲaŋ-ɲooyandi alafiya batoolu to, a ye a tara daliiloolu be sabatiriŋ. Huwa alladhi, Ala le Mansoo ti, khalaqakum, meŋ ye atolu misaalintande daa, min tinin, ka bo potoo to. Fo Ala ye potoo le taa baŋ, a ye moo bee kiliŋ kiliŋ naa dedaa la baŋ? Hani, bari ali bota meŋ bala, a ye wo dedaa potoo le la. Wo to atolu bee dedaata potoo le la. Wa in yakun lahum min nasabihim aslun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u. Hadamadiŋolu niŋ lasili be i la, i la dambewo to i be sapu la meŋ na, wo lemu potoo niŋ jiyo ti. Kaatu m bemba Adama bota wo le la. Summa qada ajalan, wo koolaa Mansa Tallaa naata kiiti waatoo la, a be ali bee faa la waatoo meŋ to a naata kiiti wo la, a la ali dedaa koolaa, wa ajalun musamma, aniŋ waatoo meŋ keta tookili feŋo fanaŋ ti. Indahu, wo fanaŋ be ate Mansoo le bulu de, niŋ wo luŋo fanaŋ siita a be ali bee wulindi la kaburoolu kono le, summa antum, wo koolaa atolu kaafiroolu, tamtaruna, ali kana sika ko niŋ ali faata i te ali wulindi la. Wa huwa Allahu, Mansa Tallaa le mu joŋo bee batu mansoo ti, fi samawati, meŋ na batu mansayaa be sanfata woorowuloo to, wa fil ardi, aniŋ bankoo to. Ya'lamu sirrakum, ate le ka ali la kulloolu loŋ, wa jahrakum, aniŋ ali la bankewolu, Mansa Tallaa ka a bee loŋ ne, wa ya'lamu ma, Ala ka feŋo fanaŋ bee loŋ ne, taksibuna, atolu ka meŋ baara kayiroo niŋ kooroo to, a ka a bee loŋ ne de. Wa ma ta'tihim, feŋ buka naa Makkankoolu kaŋ, min ayatin, ka bo kaawakuu to, min ayati rabbihim, min ayatin, ka bo Alkuraana aaya to, min ayati rabbihim, ka bo Maariyo la jindi kitaaboo aayoolu to, illa kanu, fo itolu si ke doroŋ, anha, wo aayoolu ma, mu'ridina, kooladiilaalu ti. Faqad kadhabu. Mansa Tallaa ko tooɲaa tooɲaa ɲinnu ye faniyandiroo ke le de. Bil haqqi, i ye tooɲaa faniyandi le, wo tooɲaa wo le mu Alkuraanoo ti, Makkankoolu ye a faniyandi le, lamma, tuma la meŋ, ja'ahum, biriŋ wo tooɲaa naata itolu kaŋ, i ye a faniyandi le, i maŋ laa a la. Fa sawfa, a mu waajiboo ti ate baa i la, ya'tihim anba'u ma, feŋo labaŋo bi naa itolu kaŋ ne, kanu, itolu tarta nuŋ, bihi, meŋ to, yastahzi'una, i ka meŋ tuluntoo je le, wo le mu Alkuraanoo ti. Alkuraanoo ye meŋ bee fo a kuwo labaŋo, wo be futa la itolu ma le, i be a je la. Alam yaraw, a fo de Makkankoolu maŋ jeeroo ke baŋ, ila julayaa siloolu to niŋ i bi taa Saami niŋ a tanoolu to, kam ahlakna, nte Mansa Tallaa ye jelu le halaki, min qablihim, janniŋ itolu ka naa, min qarnin, mantoo foloolu to, makkannahum, ŋa wolu maafandi le, fil ardi, bankoo kaŋ, ka semboo niŋ yiriwaa dii i la jee, maafandiri ɲaa ɲoŋo la, lam numakkin lakum, m maŋ atolu Makkankoolu maafandi meŋ ɲoŋo la duniyaa. Aadinkoolu niŋ Samuudankoolu le semboo warata, i la kuu jamaa kewo siyaata atolu Makkankoolu ti. Fo niŋ ali bi taa julayaa ali la duniyaa kono, ali buka wolu noolu je baŋ? Wa arsalna samaa, Mansa Tallaa ko n naata sanjoo kii, alayhim, wo mantoo foloolu kaŋ, midraran, ɲoo nooma saatalaa baa ti, wa ja'alna al anhara, ŋa daloolu fanaŋ tarandi, tajri, daloolu ka bori, min tahtihim, i la sabati dinkiraalu ye duumalaa niŋ i la gaadiinoolu kono. Ɲiŋ neemoo bee koolaa, fa ahlaknahum, n naata i bee halaki ŋa i tumbuŋ, bi dhunubihim, i la junubentuyaa saabu la, wo le mu annabiyomoolu faniyandoo ti. Wa ansha'na, n naata folooroo ke, min ba'dihim, wolu la halakoo koolaa, qarnan, mantoolu la, akharina, mennu mu doo koteŋolu ti. Walaw nazzalna, Mansa Tallaa ko niŋ i ko nuŋ ŋa jindiroo ke, alayka, ite kiilaa ɲiŋ maa kaŋ, kitaban, niŋ ŋa safefeŋo le jindi i kaŋ, hani niŋ ŋa safefeŋo le jindi i kaŋ, meŋ be saferiŋ, fi qirtasin, kayitoolu bala, wa lamasuhu, itolu ye wo muta, bi aydihim, i buloolu la, hani niŋ wo le keta, laqala alladhina, moolu be fooroo ke la le, kafaru, mennu kaafiriyaata, ma hadha, ɲiŋ safefeŋo meŋ be m bulu a maŋ ke feŋ wo feŋ ti, illa sihrun, fo koritewo doroŋ, mubin, meŋ be bankeriŋ, i be wo le fo la de. Wa qalu, i ko, lawla, niŋ i ko nuŋ, أأنزل عليه, niŋ i ko nuŋ Mansa Tallaa jindiroo ke kiilaa ɲiŋ maa kaŋ, ملك, niŋ i ko nuŋ a ye malaayikoo le jindi kiilaa kaŋ nuŋ, وناك يا عيسى, ate ko nuŋ ɲaakawoo jee. ولو أنزلنا ملكا, Mansa Tallaa ko hani ŋa malaayikoo le jindi itolu ye, i te soŋ na liimaaniyaa la de. Aduŋ niŋ ŋa malaayikoo jindi, لقضي الأمر, dennuŋ kuwo be kiitii la, a be lakura la, wo leŋ dennuŋ i be itolu bee halaki la le de, kaatu i te soŋ na bula la wo malaayikoo fanaŋ nooma. ثم, wo koolaa, malaayika jindoo koolaa, لا ينظرون, i te naa muɲandiŋ ne itolu ye niŋ i si tuubi seyoo ke. ولو جعلناه, Mansa Tallaa ko m be wo meŋ jindi la hani niŋ ŋa a ke, ملكا, malaayikoo le ti, لجعلناه, m be wo malaayikoo ɲiŋ ke la, رجلا, m be a ke la kewo le ti, i si a je i niŋ a si ɲoo moyi noo. وللبسنا, aduŋ dennuŋ m be kuwo ɲaamindi la le, عليهم, itolu bulu, ما, feŋo ɲoŋo la, يلبسون, i ye a ɲaamindi i faŋ bulu ɲaameŋ, m be a ɲaamindi la i bulu wo le ɲaa de. Wo leŋ hani ŋa malaayikoo le kii naa a be ke la kewo le ti. Aduŋ wo malaayika kiilaa bi naa ɲaa wo ɲaa, kuwo be tara la ɲaamiriŋ i bulu le komeŋ i ye a ɲaamindi i faŋo bulu ɲaameŋ. وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ, Mansa Tallaa ko wallaahi i ye tuluntoo jaloo ke le, برسل, kiilaariyaa moolu la, من قبلك, janniŋ ite kiilaa ɲiŋ maa ka naa, فحاق بالذين, a naata jii moolu kaŋ, سخروا, mennu ye tuluntoo jaloo ke, منهم, kiilaariyaa moolu la moolu kono. ما, feŋo yankankatoo jiita itolu kaŋ, كانوا, itolu tarata, به, meŋ to, يستهزئون, i ka tuluntoo je le. I ka kiilaa ɲiŋ maa fundoo le sabatandi ɲinnu la. ولقد استهزئ برسل من قبلك. I ye kiilaariyaa moolu tuluntoo je le mennu naata janniŋ ite ka naa. Wo to a ka munta Kuraysinkoolu be ɲiŋ jaloo meŋ bee ke kaŋ ite fanaŋ na. A kana i kaawaa de, a kana i silaŋ, kaafiroolu mu daajika kiliŋ ne ti. Annabiyomoo foloolu la moolu ye i jele le. Kuraysinkoolu be i fanaŋ jele la le de, bari i sabari. I si le be tooɲaa kaŋ. Naam, وجعلناه. Haa. Haa. وجعلناه. M be wo meŋ jindi le, m be wo malaayikoo meŋ jindi le itolu kaŋ, m be a ke la رجلا, kewo le ti. Hani niŋ n taata malaayika jindi i kaŋ fanaŋ, a be ke la kewo le ti. Aduŋ niŋ ŋa a ke kewo fanaŋ ti, baawo kuwo be ɲaamiriŋ itolu bulu le, malaayikoo ɲiŋ naŋ ne i kaŋ a keemaa niŋ a hadamadiŋmaa, wo te a tinna wo ɲaamoo ye bo i bulu, kaatu i faŋo le ye a ɲaamindi i faŋ bulu. وللبسنا عليهم ما يلبسون. I ye kuwo ɲaamindi i faŋ bulu ɲaameŋ, m be a ɲaamindi la i bulu wo le ɲaama. Hani wo malaayika kewo be i kono. Ɲaŋ de. فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye, سيروا, ali taama de. Haa, taamoo ka ke ali haala fula le ti. سير الحسي bi jee le بالرجل, aniŋ سير المعنوي بالقلب. Ali taama ali siŋolu la duniyaa kono, ali ye koroosiroo ke. Niŋ Ala maŋ duniyaa taamoo sooneeyandi ali bulu, ali taama ali sondomoolu la, hani ali be siiriŋ ali la buŋo le kono, ali ali sondomoo yaayindi duniyaa kono. Ali ye kuu kotoolu miira, ali ye kuwolu miira, ali be a loŋ na ko atolu be meŋ kaŋ, atolu kaafiroolu wo le ti. Wo le ye a tinna a ko kiilaa ɲiŋ maa ye, قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye, سيروا, ali taama في الأرض, bankoo kaŋ, ali siŋolu niŋ ali sondomoolu la, ثم انظروا, wo koolaa ali ye jiibeeroo ke, كيف كان, a keta ɲaadii le, عاقبة المكذبين, kiilaariyaa moolu faniyandilaalu labanta ɲaadii le. Ali ye a je duniyaa kono, ali sondomoo niŋ ali siŋolu, ali ye wo koroosi. I si a je ali si kawandi noo, wala atolu si soosooroo bula. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, لمن ما, jumaa le taa mu feŋo bee ti kew, في السماوات, meŋ be sanfata woorowuloo to, والأرض, aniŋ bankoo to? قل, kiilaa ɲiŋ maa i si a fo i ye ko, لله. Wo feŋo bee mu Mansa Tallaa le taa ti, niŋ i maŋ jaabiri soto i be meŋ fo la i ye. Waatoo siita. Bisimilla. Waɗanno. Assalamu aleykum. Kante, koto tante je? Suumoolu be? Koto tante je? Alhamdulillah. Yoo. Jeemoolu be? A keta faamoo. Koto tante je? Ibrahim ɲoŋ de. Koto tante je? Albarka. Alhamdulillah. Suuduŋ kori maŋ faama je? Alhamdulillah. Tanoo tante je? I bee bi jaŋ ne. Tanoo tante je? Kante, i bee bi jaŋ ne. Hayira doroŋ. Alhamdulillah. Yoo, inshallah. Silla. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye ko, liman ma, jumaa le taa mu feŋo bee ti, fi samawati, meŋ be sanfata woorowuloo to, wal ardi aniŋ bankoo to. Qul, kiilaa ɲiŋ ma i si a fo i ye, lillahi, meŋ be saŋo niŋ bankoo to, a bee mu Mansa Tallaa le taa ti de. Kataba, Mansa Tallaa ye safeeroo ke, a kiitiita, ala nafsihi, a faŋo kaŋ, arrahmata, neemoo le la de. Ala kiitiita neemoo le la a faŋo kaŋ. Kaatu a ko rahmati wasi'at kulla shay. N na neemoo, wo le lookota feŋo bee ti. Woto Ala ye neemoo le safee a faŋo kaŋ. Bari sembe doo ti jee meŋ ka Ala forcer kuu kewo la de. Wa ma ala Allahi umurun tuftarad. Kuu te jee meŋ kewo mu Ala kunna diyaakuyaa ti. Ka a fo sembe doo le be Ala fanaŋ yaamari la diyaakuyaa i be ɲiŋ ke la le, hani ko. Niŋ a ye meŋ ke a la balafaa kaŋ ne doroŋ. Wo le ye a tinna a ko kataba ala nafsihi rahma. La yajma'annakum, a be ali kafu la ɲoo ma, ila yawmil qiyamati, fo ka taa alikiyaama looluŋo, ka a siti ali joo ali la baaroo la, la rayba fihi. Sika maŋ tara alikiyaama saŋo la naato de. Alladhina, moolu mennu, khasiru, i bonota, anfusahum, i niyolu ma, fahum, wo moolu, la yu'minuna, wolu te liimaaniyaa la Mansa Tallaa la, wa lahu ma, feŋo bee be Mansa Kalankewo le ye, sakana, meŋ sabatita, fil layli, suutoo diboolu kono, wan nahar, aniŋ tilewuloo kono, daafeŋ wo daafeŋ bi jee a bee be Ala le ye de. Wa huwa samiu, wo Mansa Kalankewo le mu moyirilaa ti kumakaŋolu la, al alim, ate le lonnaa ti alihaaloolu la. Kuu wo kuu ka je Ala ye a loŋ ne de. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye ko, a ghayra Allahi, a fo dii Mansa Tallaa tanoo, attakhidhu waliyya, fo nte be wo le muta la batufeŋo niŋ biisiɲoo ti baŋ, fatiri samawati, meŋ keta sanfata woorowuloo misaalintaŋ dedaalaa ti, wal ardi, aniŋ bankoo. Wa huwa yut'imu, ate Mansa Tallaa le ka domorindiroo ke, wa la yut'amu, moo buka ate domorindi de. Hani bii wa huwa yut'imu, ate le ka harijeeroo dii joŋolu fanaŋ na, wa la yut'amu, joŋ kiliŋ te jee meŋ ka Ala harijee ka a domorindi. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye, inni, nte, umirtu, i ye nte yaamari, an akuna, puru ɲiŋ na nte kiilaa ɲiŋ ma ŋa ke mantoolu kono, awwala man, moo foloo foloo ti, aslama, meŋ misilimeyaata Ala ye. Wa la takunanna, i ko n ye le fanaŋ i kana tara, minal mushrikina, fulankafu dunkoolu jumaloo kono. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye, inni, nte, akhafu, n be silaŋ na, in asaytu rabbi, niŋ ŋa n Maarii ye sooki, ŋa a tanoo batu, n silata wo to, adhaba yawmin, luŋo yankankatoo la, adhim, meŋ keta luŋ baa ti. Man yusraf anhu, i ye yankankatoo bondi moo wo moo bala, i ye a jenkendi a ye. Yawma idhin, alikiyaama looluŋo to, faqad rahimahu, tooɲaa tooɲaa Mansa Tallaa neemata wo maarii ma le de. Ala maŋ bee bula la wo moolu kono yankankatoo be jamfa la mennu la. Man yusraf anhu yawma idhin faqad rahima. I ye yankankatoo jenkendi moo wo moo ye doroŋ, i ye a murundi a ma, Ala neemata wo maarii ma. Wa dhalika, aduŋ ka i kanandi yankankatoo ma, al-fawzu, wo le mu gaɲewo faŋo ti, al-mubin, meŋ be koyiriŋ. Wa in yamsaska Allahu, niŋ Mansa Tallaa ye i sotondi, bidurrin, a ye tooroo laa i kaŋ fuwaareyaalu niŋ kuuraŋolu to, fala kashifa, wulindirilaa maŋ tara, lahu, wo kuuraŋo niŋ wo fuwaareyaa la meŋ laata ite kaŋ de, illa huwa, fo Mansa Kalankewo doroŋ. Wa in yamsaska, a be wo le ɲaama niŋ Ala ye i sotondi fanaŋ, bi khairin, a ye kayiroo fanaŋ dii i la jaatakendeyaalu niŋ bannaalu to, fa huwa, i si ɲiŋ loŋ ko ate Mansa Kalankewo, ala kulli shay'in, kuwo bee kaŋ, qadir. Kututeyilaa le mu Ala ti de, maa jee a ye doolu kuurandi, a ye doolu kendeyandi, a ye doolu bannaayandi, a ye doolu fuwaareyandi. Wa huwa al-qahiru, Mansa Tallaa le mu katamarilaa ti, feŋ buka meŋ korindi. Fawqa ibadihi, a la joŋolu ye santo la. Wa huwa al-hakimu, ate le mu tobendirilaa ti daaroo fanaŋ to, al-khabir, ate le mu kumpa bo mansoo fanaŋ ti. Qul, kiilaa ɲiŋ ma a fo i ye ko, ayyu shay'in, feŋ jumaa le mu, akbaru, meŋ warata, shahadatan, seedeyaa la. Qul, a fo i ye ko, Allahu, Mansa Tallaa, niŋ i maŋ jaabiroo fo i ye, shahidun, Ala la seedeyaa warata, ate le mu seedoo ti, bayni, nte teema, wa baynakum, aniŋ atolu teema. Wa uhiya ilayya, i ye wahayoo le ke nte kiilaa ɲiŋ ma kaŋ, hadha al-Qur'ana, ɲiŋ Alkuraanoo to, li unzirakum, puru ŋa ali masalandi, bihi, Alkuraanoo la. Atolu Makkankoolu, i ye wahayoo ke n kaŋ puru ŋa ali masalandi Alkuraanoo la. Wa man balagha, aniŋ Alkuraanoo futata moo wo moo ma jinoolu niŋ hadamadiŋolu kono, i ye n kii puru ŋa a futandi ali ma de. Haa. Silaŋ wo be ke la, a ka ke mubashara ti kiilaa la iblaago, a ka ke mubashara ti, a ka ke bi wasitatil anbiya, wala bi wasitatil ulama. Komiŋ kiilaa faŋo ye Makkankoolu kawandi ka Kuraanoo futandi. Bari biriŋ kiilaa beleta silaŋ, saahiboolu aniŋ tabiinoolu mennu bulata wo nooma, aniŋ mennu fanaŋ bulata wo nooma, fo m be bii meŋ to, moolu be a fatandi kaŋ doroŋ hani saayiŋ. Woto kiilaa ko i ye Alkuraanoo jinda a kaŋ puru a ye atolu Makkankoolu masalandi, aniŋ Alkuraanoo bi naa futa la moo wo moo ma, i si a loŋ kiilaa le ye i masalandi. Hani niŋ annabimoo doo le ye a fo ite ye, kiilaa le ye wo yaamari puru wo ye a fo ite ye. Woto kiilaa le ye a fo. Asiloo mu ate le ti, yoo, woto ate le mu de. لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم, wo di atolu, لتشهدون, fo ali be seedeyaa la le baŋ, أن مع الله, ko Mansa Tallaa fee, آلهة أخرى, batu feŋ doolu le be Ala fee mennu ɲanta batu la? Istifhaamu inkaaroo le wo ti de, batu feŋ maŋ tara Mansa Tallaa fee. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, لا أشهد, nte wo te seedeyaa la wo la de. قل, kiilaa ɲiŋ maa fo i ye ko, إنما, kuwo mu meŋ ti, هو, mansoo meŋ ɲanta batu la, إله واحد, batu mansa kiliŋ dammaa le mu a ti, وإنني, aniŋ ko nte kiilaa ɲiŋ maa, بريء, nte baareeyaata le, مما, feŋo bee ma kewu, تشركون, atolu ka meŋ fula kafu Ala ma, jalaŋolu to, nte baareeyaata wo la, wo la ŋa n koo dii a la. الذين, moolu mennu, آتيناهم الكتاب, Mansa Tallaa ko ŋa kitaaboo dii mennu la, يعرفونه, wolu ye Muhammadu loŋ ne, صلى الله عليه وسلم, كما, i ko ɲaameŋ, يعرفون أبناءهم, i ka i diŋolu loŋ ɲaameŋ dindiŋ kafoo kono. Kaatu Yahuudoolu la kitaaboo kono, i kiilaa mankutoolu bee karaŋ jee le. Wo le a tinna biriŋ kiilaa naata, i balanta ka bula a nooma doroŋ, bari itolu ye a loŋ ne ko, ŋa meŋ na kuwo karaŋ n na kitaaboo kono, wo le ɲiŋ moo ti. Bari i balanta, i maŋ bula a nooma. Yoo, ليحاجوكم به عند ربكم. Woto i ye a loŋ ne de. كما يعرفون أبناءهم. الذين, moolu mennu, خسروا أنفسهم, i bonota i niyolu ma, i niyolu bee kasaarata, فهم, wo moolu fanfaŋolu, لا يؤمنون, wolu te liimaaniyaa la kiilaa ɲiŋ maa la. ومن, moo te keeriŋ de, أظلم, meŋ na tooɲeeroo warata, ممن, ka tambi moo la, افترى على الله, meŋ ye kunfee fooroo ke Mansa Tallaa kaŋ, كذبا, faniyaa la, ka diŋo dambeeyandi Ala la, ka jalaŋo ke Mansa Tallaa siinaa ti, faniyaa foolaa niŋ tooɲeerilaa te keeriŋ, meŋ na junuboo warata wo maarii taa ti. Nafiyoo le mu a ti de. ومن بمعنى لا أحد, moo te keeriŋ fereŋ. A maŋ ke istifhaamoo ti de. Hani wo mu istifhaamu بمعنى النفي, a be ke la wo le ti de. Niŋ i ye a ke istifhaam بمعنى النفي, i be a fo la ومن, ومن, moo jumaa le moo te keeriŋ? Wo si i faŋ jaabi de. A maŋ ke istifhaamoo dammaa ti. Nafiyoo le be a koto. Jumla manfiya. ومن, moo jumaa le, hani bari moo faŋo te keeriŋ, أظلم, meŋ na tooɲeeroo warata. Waraŋ i ye a fo doroŋ ومن, moo te keeriŋ, أظلم, meŋ na tooɲeeroo warata. ممن, ka tambi moo la, افترى على الله كذبا, meŋ ye faniyaa kunfee fo ka a laa Mansa Tallaa la. Faniyaa jumaa le wo ti? Ka a fo diŋo le be Ala bulu, waraŋ a ye jalaŋolu fanaŋ moo Ala le ti. Moo la tooɲeeroo maŋ wara wo maarii ti. أو كذب, walla moo te keeriŋ meŋ na tooɲeeroo warata moo ti meŋ ye faniyandiroo ke, بآياته, Mansa Tallaa la jindi kitaaboo aayoolu la. إنه, kuuɲaa mu ɲiŋ ti, لا يفلح الظالمون, tooɲeerilaalu kunnoo te diyaa la de. ويوم, i se luŋo dantee luŋo meŋ, نحشرهم, Mansa Tallaa ko m be daafeŋolu bee kafu la ɲoo ma, جميعا, i bee muumewo kewu, moo te tu la kooma de. Haa, duniyaa jaŋ bee warata ɲaa wo ɲaa, doolu bika maabee, doolu te jee. Hijoo moo siyaata ɲaa wo ɲaa, duniyaa bee bika tara jaŋ ko doolu maŋ taa. Bari alkiyaama looluŋo, نحشرهم جميعا, m be daafeŋolu kafu la ɲoo ma, i bee muumewo. Haa, moo te absent na wo to wo luŋo. Kaari wo de bari m maŋ ate je. Hani wo kuuta alkiyaama de, bee le ka naa wo to de. Haa, جميعا. عموم, haa, bee le bi naa. ثم نقول, wo koolaa m bi naa fooroo ke la, للذين, moolu ye, أشركوا, mennu ye fulankafuyaa baara, أين شركاؤكم, ali deɲoolu le? Haa, i be jalaŋolu ɲininkaa la, i be kaafiroolu ɲininkaa la, توبيخا, ka i beku. Ali deɲoolu duŋ ne? الذين, deɲoo jalaŋolu meŋ, كنتم, alitolu tarata nuŋ biriŋ ali be duniyaa, تزعمون, ali ye a kunfee fo ko wolu fanaŋ mu Mansa Tallaa siinaalu le ti le. ثم لم تكن فتنتهم, Mansa Tallaa ko wo bee koolaa ɲiŋ na lanjuuru dantewo maŋ naa ke feŋ ti. فتنتهم بمعنى معذرتهم, i la lanjuuru dantewo maŋ naa ke feŋ ti. إلا أن قالوا, fo ɲiŋ na doroŋ itolu kaafiroolu ko le, والله, n kalita Mansa Tallaa la, meŋ keta m batu mansoo ti, ربنا, والله, n kalita Mansa Tallaa la, ربنا, Maariyo, ما كنا, ntolu maŋ ke, مشركين, fulankafu dunkewolu ti. Silaŋ jaŋ i ye iqraaroo ke بالألوهية, i naata iqraaroo ke بالربوبية, والله ربنا, i maŋ a je. N kalita m batu mansoo la, aniŋ n daalaa mansoo. Woto i ye a loŋ kaafiroolu mu tawulaa le ti de. Biriŋ i ye a loŋ tooɲaa dinkiraa le be keeriŋ, Ala mankutu baa fuloolu, i maŋ a je, i ye i bee naati jaŋ. Kaatuŋ Ala, Allahu bi maana al maabudu, wo le mu batu mansoo. Rabbu, wo le mu daarilaa ti. Wo le ye a tinna silaŋ yewu fuloolu bee kafu ɲoo ma jee, wallahi n kalita n batu mansoo la, Rabbina meŋ keta n daalaa mansoo ti. Woto silaŋ i sonta Ala ye wo bee la, bari soŋo ɲiŋ te i nafaa la. Kaatu i ye a ɲini luŋo meŋ na, i maŋ soŋ a la wo luŋ. Ma kunna mushrikina, i ko Ala, biriŋ ntolu be duniyaa, n maŋ ke nuŋ fulankafu dunkoolu ti de. Unzur, kiilaa ɲiŋ ma i si jiibeeroo ke, kayfa, ɲaadii le mu, kadhabu, ɲinnu ye faniyaa fo ɲaameŋ, ala anfusihim, i faŋolu ma. Ka fulankafuyaa bayi i faŋ bala, wo ɲoŋ faniyaa te keeriŋ, wa dalla anhum ma, feŋo bee yeemanta itolu ma le, kanu, itolu tarta, yaftaruna, i ka meŋ kunfee fo faniyaalu to. Wa minhum man, moo doo be ɲinnu kono, yastami'u ilayka, wo ka i lamoyi ite kiilaa ɲiŋ ma la karankaŋo la. Wa ja'alna ala qulubihim, Mansa Tallaa ko ŋa landiroo ke i sondomoolu kaŋ, akinnatan, ŋa bitiraŋo le laa i sondomoolu kaŋ. An yafqahuhu, puru ɲiŋ ne kana Alkuraanoo fahaamu, wa fi adhanihim, i tuloolu fanaŋ kono, waqra, ŋa kuseŋo le pempeŋ i tuloolu fanaŋ kono, wa in yaraw kulla ayatin. Niŋ ɲinnu ye kaawakuu wo kaawakuu je, la yu'minu, i te soŋ, i te liimaaniyaa noo la, biha, wo kaawakuwo ma, hatta, hani fo, idha ja'uka, niŋ i naata ite kiilaa ɲiŋ ma kaŋ, yujadilunaka, i be ite ɲoo sabaɲooyaa la, yaqulu alladhina kafaru, moolu ka fooroo ke mennu kaafiriyaata, in hadha, ɲiŋ Alkuraanoo maŋ ke feŋ ti, illa asatirul awwalina, fo moo foloolu la faniyaa kumoolu doroŋ aniŋ i la jelendiri kumoolu. Wa hum, itolu wo kaafiroolu, yanhawna, i ka moolu fatandi, anhu, kiilaa ɲiŋ ma noomoo la, wa yan'awna, i faŋolu fanaŋ jaatoo ka naa jamfa, anhu, kiilaa ma. Kiilaa fandiŋ maa faŋo keta wo ɲaa la, Abu Talib, yanhawna anhu wa yan'awna anhu. A ka Kuraysinkoolu fatandi puru kana kiilaa toora, bari ate faŋo ka jamfa kiilaa la, kaatu a maŋ soŋ na bula la feŋo nooma kiilaa niŋ meŋ naata. A keta balafaa ti. Niŋ wo nte Abu Talibu loota kiilaa ye baake. Haa, man na'a, yoo, wo na'a le ɲiŋ ti bi maana al bu'du, jamfoo. Yanhawna anhu wa yan'awna anhu. I ka moolu fatandi a tooroo la, aniŋ puru, i ka moolu fatandi puru kana bula kiilaa nooma, aniŋ i kana a toora fanaŋ, ate Abu Talib, bari ate fanaŋ faŋo ka naa jamfa, a buka bula kiilaa nooma. Wo le la biriŋ waatoo siita a ma, kiilaa ka a ye n fandiŋ, a fo doroŋ la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niŋ i ye wo fo doroŋ, m be wo ke la daliiloo ti ko a faata misilimeyaa diinoo le kaŋ. Bari wo le la Alamaa Ala ye m bee kanandi teeri jawoo ma aniŋ kafuɲoo kuruŋo ma. Teeri kuruŋo maŋ beteyaa. Haa. Kuraysinkoolu be looriŋ jee ko Abu Talib ye ko, kana i tu Muhammadu bulu de, ite keebaa koto, i ye i la diinoo, i ye i siyo bee ke kuwo meŋ kaŋ. Feŋ maŋ tu jee saayiŋ puru ka faa, Muhammadu ye i yelemandi, kana soŋ wo la. Kiilaa ye a kata ɲaa wo ɲaa, Abu Talib maŋ soŋ na kalimatu sahadatoo fo la, fo a sumayaata, a niyo bota. Biriŋ a faata, kiilaa ko a ye, m be Ala daani la i ye kafaroo la le, niŋ Ala maŋ n fatandi a la. La astaghfiranna laka ma lam unha anhu. M be kafaroo daani la i ye Ala yaa, niŋ Ala maŋ n fatandi. Kiilaa ye a loŋ Ala be a fatandi la, kaatu ɲiŋ maŋ faa misilimeyaa kaŋ. Ala ko, ma kana linnabi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. A maŋ ɲaŋ annabiyoo moo ye, aniŋ liimaaniyaa moolu, puru i ye junube kafaroo daani kaafiroolu ye, hani wo kaafiroolu mu itolu baadiŋ sutuŋolu le ti, biriŋ a koyita i ma ko ɲiŋ baadiŋo jahannama diŋo le mu, a faata kaafiriyaa le kaŋ. A banta. Kiilaa niyo kuyaata baake. Kaatu Abu Talibu loota a ye baake Makka kono. Bari a fele a faata kaafiriyaa kaŋ. Wo le la misilimoolu, ali ŋa Ala ɲaasilaŋo kata, ŋa Ala batoo sabatindi. Alikiyaama dambee maŋ moo nafaa jee de. Haa, niŋ wo nte Abu Talibu ɲolu, wolu ye katoo meŋ ke kiilaa ye, semboo warata. Bari baawo i maŋ faa misilimeyaa kaŋ, i la kuwo keta wo ɲaama. Haa. Wo le bi jee de. Wa in yuhlikuna, ɲinnu buka feŋ wo feŋ ne halaki, illa anfusahum, fo faŋolu doroŋ, wa ma yash'uruna. Bari i te boori wo fanaŋ kalama ko i ka i faŋ ne halaki. Walaw tara, kiilaa ɲiŋ maa, niŋ i kono ye jeeroo ke, idh, temboo meŋ, wuqifu, i ye kaafiroolu londi ala nnaari dimbaa kaŋ. Silaŋ i ye i lankenemandi dimbaa kaŋ. Jawaabu law ɲiŋ silaŋ mahdhufun taqdiruhu la ra'ayta amran azima. I si kuu je meŋ warata baake de. Ite ye wo kuntu silaŋ sondomoolu si silaŋ jee la. ولو ترى, niŋ i ko niŋ i ye jeeroo ke, إذ, temboo meŋ, وقفوا, i ye ɲinnu londi على النار, dimbaa kaŋ, dennu se kuu je meŋ warata, فقالوا, i ko wo le ɲaama, يا ليتنا, ntolu natoo, نرد, i ye n murundi duniyaa, niŋ i ye n murundi, ولا نكذب, n te faneyandiroo ke la, بآيات ربنا, n daaru la Mansoo la kilimbaayaa daliiloolu la, ونكون, aduŋ ntolu bi taa tara la, من المؤمنين, liimaaniyaa moolu jumaloo le kono de. لا بالأنساب. الجزاء على الأعمال لا على الأنساب. Wo le be alikiyaama de, baaroolu le dambewo teŋ de. Niŋ dambewo le be moo kiisandi la alikiyaama, dennu annabiyomoolu faalu, aniŋ i diŋolu, aniŋ i la musoolu, wolu ti taa jahannama. Bari araja alikiyaama wo ye meŋ ke doroŋ neŋ de. Maŋ ke booɲaa ti. Niŋ dambewo beteyaata, baaroo bulata a nooma, wo ka ɲiiɲaa baake. Bari dambewo beteyaata, baaroo jawuyaata, silaŋ nafaa te wo la. به نسبه, wo leŋ de. بلى, kumoo bula. بدا لهم ما, wo mu إضراب الإبطال le ti, i ka ɲiŋ meŋ fo tooɲantaa kumoo bula. بدا لهم ما, feŋo le bankeeta itolu ye doroŋ, كانوا, itolu tarata, يخفون, i ka meŋ maabo, من قبل, janniŋ bii ka sii. Wo leŋ ka a fo Ala ye, والله ربنا ما كنا مشركين. ولو ردوا, Mansa Tallaa ko hani niŋ i ye ɲinnu murundi duniyaa baluwo le kaŋ, لعادوا, i bi taa muruŋ na, لما, feŋo baaroo le kaŋ, نهوا عنه, i ye i fatandi meŋ na, wo le mu fulankafuyaa ti, i bi taa muruŋ na wo le kaŋ, kaafiroo buka a daajikoo baayi de. وإنهم, aniŋ ko ɲiŋ moolu meŋ ka a fo niŋ i ye i murundi, لكاذبون, i be faniyaa fo la, hani niŋ i murunta i te kaafiriyaa baayi la. وقالوا, itolu meŋ balanta ko i te wuli la kaburoolu kono, i ko ɲoo ye ko, إن هي, baluwo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, إلا حياتنا الدنيا, fo n na ɲiŋ duniyaa baluwo, وما نحن, ntolu te ke la, بمبعوثين, wulindimoolu ti kaburoo kono. Woto moo kana soŋ i ye nimisa de, i be meŋ bee ke la, a bee ke doroŋ niŋ i faata i te wuli la. ولو ترى, kiilaa ɲimmaa, niŋ i ko niŋ i ye jeeroo ke, إذ, temboo meŋ, وقفوا, i ye ɲinnu londi, على ربهم, i Maarii ye kaŋ, i Maarii ye ɲaatiliŋo la, dennu se kuu je meŋ warata. قال, Mansa Tallaa ye fooroo ke malaayikoolu neŋolu to bekuroo kaŋ, a ko, أليس هذا, a fo de ɲiŋ kaburu kono wuloo niŋ ɲiŋ kontiboo le maŋ ke baŋ, بالحق, tooɲaa ti? قالوا, itolu kaafiroolu ko, بلى, tooɲaa la, وربنا, n kalita n Maarii ye la, ɲiŋ bee mu tooɲaa le ti de. قال, Mansa Tallaa ko, wo to niŋ kuwo be wo ɲaama, فذوقوا العذاب, silaŋ ali yankankatoo nene, بما, ɲiŋ yankankatoo saabuta ali ye feŋo le la, كنتم, atolu tarata, تكفرون, ali ka meŋ kaafiriyaa baara. قد خسر الذين, Mansa Tallaa ko tooɲaa tooɲaa moolu kasaarata, i bonota. كذبوا, mennu ye faniyandiroo ke, بلقاء الله, Mansa Tallaa beŋ-ɲooyaa la, i ko niŋ moolu faata i te wuli la, حتى, hani fo, إذا جاءتهم الساعة, biriŋ alikiyaama saŋo naata itolu kaŋ, بغتة, teremmoo kono. قالوا, i ko, يا حسرتنا, ali ko ntolu la nimisoo niŋ n na bonoo fele, على ما, feŋo kaŋ, فرطنا, ntolu kuntoo sutiyaata, فيها, meŋ baaroo la biriŋ m be duniyaa kono, وهم, itolu kaafiroolu, يحملون أوزارهم, i be dunuroo ke la i la junuboolu duni kuliŋolu la, على ظهورهم, i koolu kaŋ. Tafriitoo niŋ ifraatoo leŋ de, التفريط wo leŋ التقصير, kuntoo sutiyaa, الإفراط wo leŋ تجاوز الحد, wo leŋ danna tamboo ti. Woto الإفراط والتفريط. على ما فرطنا, n kuntoo sutiyaata meŋ to, فيها, biriŋ m be duniyaa. Silaŋ Mansa Tallaa ko i la junuboolu dunoo, i faŋo le be a bambu la. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. I maŋ a je wo niŋ jayi ye ɲoo muta le de. I ye feŋ wo feŋ taa moolu la feŋo to, ite le be a duni la, i ye a samba kontiboo dulaa to. Woto mennu be koridaa waafoolu la, ali si jaŋ lamoyi de. Kiilaa ko hani sibiroo kontoo niŋ i ye a kuntuwandi kenoo to, aduŋ ite tanteŋ, i be a bula la i kuŋo daa banku fata 7 duuma, i ye a duni i kunto, i niŋ a ye taa kontiboo dulaa to. Mennu ka moolu la niisoolu suuɲaa, i be a duni la, i ye a samba kontiboo dulaa to. I ye saajiyelu le suuɲaa, i be a duni la. I ye feŋ wo feŋ taa moolu la feŋo to, i sawoo kaŋ teŋ, i faŋo le be wo duni la, i ye a samba kontiboo dulaa to. ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة. Jaŋ fanaŋ ko وهم يحملون أوزارهم. Itolu faŋolu le be i la junuboolu dunoolu bambu la, على ظهورهم, i koolu kaŋ, i niŋ a ye taa kontiboo dulaa to. Doolu la bagaasoo be siyaa baa la alikiyaama de. Yoo, wo le mu ساعة القيامة أو ساعة فراقهم الدنيا. A si ke a bee ti de. Ala Mansa Tallaa ko tooɲaa, ساء ما, feŋo jawuyaa baata le, يزرون, ɲinnu be meŋ duni la wo ɲaa, i la duni feŋo jawuyaata le ko, junuboo dunoo, wo mu duni jawu baa le ti ko. Baraajoo niŋ wo le mu yoo, bari junuboo ka wo bambu. Dunu baa, i niŋ a be tara la siri siri la wo le ɲaama fo niŋ a ye futa de. Haa. وما الحياة الدنيا, duniyaa baluwo maŋ ke feŋ wo feŋ ti, إلا لعب, fo ka tuluŋ balajaatoolu la, ولهو, aniŋ ka tuluŋ sondomoolu la. اللعب بالأبدان واللهو بالقلوب. Ka tuluŋ balajaatoolu la, ولهو, aniŋ ka tara tulufeeyaa la sondomoolu la. وللدار الآخرة, Mansa Tallaa ko bariŋ dulaa keroo koridaa niŋ a ye wo fo a be arajanna le la, خير, wo le kayiramaayaata, للذين, moolu ye, يتقون, mennu silanta fulankafuyaa baaroo la. أفلا تعقلون, a fo de ali fanaŋ te hakilimaayaa la baŋ? قد نعلم, Mansa Tallaa ko tooɲaa tooɲaa n lonta le de, إنه, ko kuuɲaa mu ɲiŋ ti, ليحزنك الذي, feŋo ka ite kiilaa ɲimmaa sunu le, يقولون, ɲinnu ka meŋ fo i ye, ŋa a loŋ ne a ka i sunu le de. Haa. Kiilaa, hani moo i kendeyaata ɲaa wo ɲaa, bari niŋ soosoorilaalu siyaa baa te i la, tuma doo i si a fo, i ye a miira ɲinnu duŋ i ka meŋ fo tooɲaa nteŋ baŋ? Haa, i ye kiilaa batandi ka a fo a ye, لست مرسلا, i maŋ ke kiilaariyaamoo ti, i maŋ ke kiilaariyaamoo ti. Aniŋ i ye sekuyaa. Ala ka a fo a ye ko, قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون. Ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, ɲinnu ka meŋ bee fo ite kiilaa, a ka i sunu le waatoo doo. Ŋa wo loŋ ne, bari i sabari. Haa. فإنهم, ɲiŋ kaafiroolu, mennu ka a fo i ye i maŋ ke kiilaariyaamoo ti, i be bula le i la, لا يكذبونك. Muhammadu, sabari, ɲinnu maŋ tara ite faniyandi kaŋ, i buka ite soosoo de. N ko i ye ite la nasaboo loŋ ne, i ye i faa karoo bee loŋ ne, i ye i baa karoo bee loŋ, i ye i faŋo daajikoo bee loŋ, i niŋ i bee wuluuta Maka le, meŋ mu ti i ye wo loŋ ne, woto i maŋ ite faniyandi de. I maŋ a je kaafiriyaa, i be kaafiriyaa kono ɲaa wo ɲaa, i ka i karafa i la naafuloolu la, woto i maŋ ite faniyandi. فإنهم لا يكذبونك, i buka ite soosoo de. ولكن الظالمين, bari duŋ tooɲeerilaalu, بآيات الله, Mansa Tallaa la Alkuraana aayoolu, يجحدون, i be wolu le nakari kaŋ, i be soosoo kaŋ. Ɲiŋ ne mu kumoo ti de. Niŋ alifaa ye moo kii kaŋ, i ye kiilaa ɲiŋ dooyaa, i jututa alifaa ɲiŋ na meŋ ye a kii. Wo le la hani kaafiroolu la luwaalu to, keloo kiilaa, i buka kuu ke ate la. Yoo, niŋ i ye moo buuɲaariŋo la kiilaa dooyaa, meŋ ye a kii kaŋ, i ye wo le dooyaa. Wo le misaaloo mu ɲiŋ ti, فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. Ɲinnu maŋ tara ite faniyandi kaŋ de, nte Ala meŋ ye i kii kaŋ, nte Ala meŋ ye ite kii itolu kaŋ, i be nte le soosoo kaŋ. A ye wo le fo, a ko kiilaa, woto ite ye sabari, ليس لك من الأمر شيء, kuu te ite ye kuwo to. Haa, silaŋ niŋ i bula ɲoo la doroŋ, baawo luŋo be sii la le. Haa. ولقد كذبت رسل, i maŋ a je kiilaa fanaŋ, i kiilaa fundoo sumayandi jaŋ ko a ye sabari, ولقد كذبت رسل. I ye kiilaariyaamoolu faniyandi le, i ye i soosoo, من قبلك, janniŋ ite ka naa, kiilaariyaamoolu daaji kale wo ti de. فصبروا, wo kiilaariyaamoolu ye sabari le, على ما, feŋo kaŋ, كذبوا, i la moolu ye i faniyandi meŋ kaŋ, i ye i soosoo a kaŋ, i ye sabari le, وأوذوا, i la moolu ye i toora, حتى, fo temboo meŋ, أتاهم نصرنا, nte Mansa Kalankewo la deemaaroo futata wo kiilaariyaamoolu ma. Woto fanaŋ ye sabari doroŋ, deemaaroo luŋo be sii la le de. ولا مبدل, yelemandilaa te keriŋ, لكلمات الله, Mansa Tallaa la daaloolu la, moo te a yelemandi la. Ŋa meŋ fo i ye Alkuraanoo kono, wo le mu tooɲaa ti, a te bo la noo to. ولقد جاءك, kiilaa ɲimmaa, silaŋ a naata i kaŋ ne, من نبإ المرسلين, kiilaariyaamoolu la kibaaroolu jamaa le naata i kaŋ jee, sabari. I ye kuwo ke ɲaameŋ, i fanaŋ ye a ke wo ɲaama doroŋ, deemaari luŋo bi naa le. وإن كان, niŋ saratiya keta, كبر عليك, a warata ite kiilaa ɲimmaa kaŋ, إعراضهم, ɲinnu la i koolaa dii i ye misilimeyaa diinoo la, wo warata ite kiilaa ɲimmaa bulu, فإن استطعت, labaŋo niŋ ite kiilaa ye nooroo ke faŋ, أن تبتغي نفقا, puru ka soo ɲini, في الأرض, bankoo to, أو سلما, waraŋ seleŋ selendaŋo puru ka sele wo la, في السماء, ka taa saŋo santo. فتأتيهم, dennu i be naa feeroo ke la ɲinnu kaŋ, بآية, kaawakuwo la le de, niŋ i sewo noo woto wo ke ko bari i te a noo la. Haa. وإن كان كبر عليك إعراضهم. Niŋ sarati ɲinnu la koolaa dii i ye meŋ ka a ke la teŋ, wo warata ite bulu. Fo labaŋo, niŋ i ye soo soto bankoo to, i be wo soo la le puru ka taa kaawakuwo naati i ye naŋ. Waraŋ niŋ i ye seleŋ selendaŋo soto, i si sele noo meŋ na ka taa saŋo santo ka kaawakuwo jindi i ye naŋ. Niŋ ite kiilaa ye wo semboo faŋo soto, i be wo ke la le. Woto wo ke i ye, i te wo ke noo la, kana i faŋ batandi. Haa, i te wo ke noo la, i bula jee, kana i faŋ batandi. Haa, فتأتيهم بآية, puru i ye kaawakuwo naati i kaŋ. ولو شاء الله, niŋ Mansa Tallaa lafita puru ka ɲinnu kandandi, لجمعهم, dennu a be i kafu la ɲoo ma le, على الهدى, kandoo kaŋ. فلا تكونن, kiilaa ɲimmaa, i kana tara, من الجاهلين, lombaloolu jumaloo kono wo kuwo to, ko niŋ Ala lafita ɲinnu kandandi la, a be i kandandi la le. Waatoo be ɲaadi? Siita. Safa banta ko. Bura loo dulaa to. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.